na obosaro bwinko agate abasoime kama utai Elizabeth Kesale Gideon Marube Chunia Grace Mbati Jared Kagaka abeba bahuri ni mora akwateina tigabasoime yumurubelu bwensakia tarikwe mbun Thomas saizi akwateina Ensaki ni mambo yote kurwa Nairobi bwa kire se oyimika otao aligete Nairobi buya kabisa umurubeke usina kurwa Nairobi ni nje imika otao no ndime yumurubeli bwensaki onalebo Magufuli nyabaro ensobosobo awataime yumurubeli bwensaki kurukia busura makombi wabihawa mashabiki waingie ndani ya Ensaki Maisan Vindley Nyabaro Junior Ruto Gift Junior Oremo Ombese Jacqueline Ombese Janet Agika Rusi Ogembo Jonas Bundi amenya kwa taina tigawaso imeyumurobeli bwensaki atarikwe mocho koro nyakambi finishing kwa taina tigawaso imeyumurobeli bwensaki abono mambi pentenza ogenzi koru ogenchenga Nairobi goikakia marita miriri neri saseria ya Dorcas Kerubo mamo mwabo an ogezi abana neri na Raymond baotena bwa kirese twagokire nyasa twanjira ndi twasoire meyumuroberi bwensaki abona mambimbo yamono Emiri Ombaso agote abuna nere Emiri Mobaso nera agote no soire meyumuroberi bwensaki abona mamba Ahneti Nyanchuz nere no ali meyumuroberi bwensaki Walter Misati nero soire me Commander Duke no ali meyumuroberi bwensaki Joshua Rori agote amana tinkwe bagosoa ime yensaki abona mambia nche niko na jete nkabeke notification ya sensa mail ya YouTube ekero murubiri uchakire na nje ni gongoswa limolio kambie mono mashapikito genda gutoma uchumbe chino gwitira sinamba yira seskin ya auto tenga kwa bogire na kiro beretiri tukuliao na kiro jesia segendrete na kiro ja masoma gendrete karabana balisiko ndoro cho mo wasiri bwe jisem professor George Magwa litukure gora kara umirandete naba manyi ose abanyene chiskuru chaba kyabanyene ose private schools mbakwa neta mange agate abuna mbali naba to bosuri nabona bakwa gaja chichunia secondary schools ase nababwate biginga biseine gose endemero eseni wana manga to akwareni ase mambia boniga tosuka oikomari ase chinsemo chirichie website nabagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke team diaspora ndomaite mole imeyo morobeli agendera gotobwate nabo agendera gotebi abagusi bonsi bali banyare ko bagotobwate banyare ko babagosoa ase omorobeli obwensaki chinsemo chirichie YouTube nabagotonyora gwetera Ndizi TV news nabokubeka amalita yu atato naliora nyare ko bagokonyora omorobeli yiga bwensaki gokubeka abere kwanyarira ko bakogosira wochi anga igobeka Ndizi TV news onyole amangana amansuke gimakorugega ase studio wetera omorobeli obwensaki abunokoletwa sore na nje Fridah Kerubo mwanche muligire agendera gotobwatia goika omoelio ntokwariganireti amange litukolia rero ntochikoligereria amagazeti ntoroche abarwanere bebirogo nigo bale chimbero mono ase amatuko anyalio ko bagako banyora igo nigo bataite goika chinsemo linde bene kibuna banyere kwa baguyakera ekoko nabo igo kwenyorera obubui asobochorio bonene bugocha manchu muliri go gendra ko bamonento enda gotumo uchumbe yao onande tuikasensa meri inde studio tokwira tokwira ikasama gasedi tukorero nditogotebi nali aire favorito Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Kubwatekana nobonye bwito bwege kigetambe asense mu yebinto byogo tumikistima nigo ya enekigubuna nigo kubinyora imiyedukeyemo ya light tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitayabuna colored lead light
ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntobwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches. Neji socket chechingencho chonsi. Boigo ntobwate chi ceiling fitting, chi cable au, meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bareme ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naime. Na bogu tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inye marakabire enoti sano nemo gose enoti sano na inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, obwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao. Enyorero bokole liborobu ya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita. Ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi, engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge. Ningore nyorere keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka imeyo chobosongo asamange gosekobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa. Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingi gikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana abanda ari nyumba manya seba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso setunde babanga tenga kiritoke moiwe
enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma, arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuburwire bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwire bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo uburito bw'umubiri, amarwire yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia n'ayandi mange. Kimashini cheito gochigo kurigire chyoka nduto gokoereza buno rwarete wando tebina yiga buna boti bikorara gabungo igunde bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekara twanyorere twakorire tokonyora umurwire oyo atakire gokorwa massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bagokora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene omwenoria bw'ekegusi n'umurubirio bw'okugosemya gwokumanya gwokwerera iguru y'enogo y'omugusi n'okumanya iguru y'engikero yaitu n'okumanya iguru y'oboroso bwitu n'okumanya na kwerera amang'ana abakuru baitu bari gukwana na kuyatumia ase chinkwano n'enogo yabo utakubatabura tubataborore bararire baimoke noanya nerieta baba ningo baba mbore bakagete nga baba ingina koro barokangina mama nkegusi mama negeswahili ngaigo minto mwamanye na mugusita ari korokangina nyoko baba ondereire kwa nyoko koro nere magukuru isokoro nere sokoro ekyo nebintu twataka gukomanya asomoroberio ito bweri tukuria rero tigabamanya. Ekampani ya Davis and Shatlive nigo yakorentire kimashini ao shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobo korari bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo iki gutumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiriya choko bwati mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache ichi chigutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba enotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere gose enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shatlive ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Manje muri mbia mwana kirandeza kubwati muri buri bwensa kebona mabirande jinga kijirto kwalene ase emesa gusto kwero ikasa magasidiri tukurero ndeto hote binarali ayiro burito asigasedi ya testandard Nigombate egazeti ya Daily Nation. Asigazeti ya testana lingana lire oborito nidi omori kwegaseti amrekirite buna okwe murungania gose ese yegendrete gose liberali gendrete gati yomokonyi ye gati yomuraibwenza mono mokonyi ye Dr. William Ruto nikobono liaro kanebuna nigo lire ligoli linene asensi to ya Kenya gose aso munwe kanyamero ni gali gete buna the high cost of presidential spad yani okwe murungania gose liberali gendrete kwene kugati yomuraibwenze amono mokonyi ye nigo yarorekane buna nigo yalete liberera sense yitu ya Kenya boigo nigo murekirete buna korengana nababwatani bejikanisa konyora batemire korana esegi gati yumuraibwense amono mokonyi oye nkoerere kodende nigo yarorekane buna esegi yugo so kumusana nabande kumusana nigo kwendete goirense asa Kongo kodenge osikopo osaliense ya Kenya bino muri kwegaseti oligete boigo korengana nabamanyi bande gosaba manyi chika bamanyi bense to ya Kenya niga bawate abuna akoruterna wechi nsase chintini kati yumuraibwenze amono mokonyo ye nigo yarekande buna nigo ya saliri uchumi go siniyo chikwenda go saliri uchumi ekatogereti umutinyo yo mugochi as obojoli obonene bu mwaka oyoiga baigo nigo te abuna bachakire bakoruterna ge siasa osakiro montako mochoyo muabo ose Ruto omochuru Kenyatta uru omomochi go yarekande buna siasa nigo ya swananire nandi nigo uchumi ya Kenya igochi gosarika gochibosyo abantu batema yandene bali bechikanisa kwena kibuna ababere nkoli konsairi bali nandi nkoirana bali amo kolende nigo yasinyire goikaboniga asibo igomuri kibega seti abordiri boli ningo gose oraji kwena kibuna babira abangu bwatana bale none koto kwenda sobo choli bonne endenze ya Kenya arike utigara kere no morembe mangana yu tochonyori ya sebe jagata no mega seti ya testanari kolende asika seti yu nero ne murekerete mangana abirato ta sebe jesiko ase murekerete na bona ngakye kikambiru kyanyade gego ikensinyo ikyombe kebacholi amone chimbibe AEBC anene kero murikwe seti amurekerete igorona nominations yanyade ke okorwan asibali bakuriye biro asibono abachaji gose abana chibina mikambere banyade bakona chabuna kisigina chakiri chie atakere nabali bakuriye birogo bene batabwati chipati inanchi atakere gose njiri aseri chigo igoriri gote abuna abantu bali bakuriye birogo wetera independent banyala kisigina chakite chisaine aindu junyarira sepeja gatano gasedi ya testana libo gasepeje yentangani nemurekerete na kiwo ititu oyo kabere mugabano Kiambu aka ainanire osa aete omondo rikokora hoteli amasense meria Nairobi amwete 308 million asimitinye 5 yoke ontochigurira yo asebeje atano gatatu ekero onyore waititu abwadene tu nesi sakata mbake kairira gatiga akarusu gobisi ko mugabana wensemo yo naro aire obritase gaseti ya testara ligonende nero nemurekerete iguru yobogima nechingaki chia Nairobi half 5 star usumu nara murike ukalikire jisi mangana cinema omanyekana tebuna maina orwenya uyu kabera se film industry uyu nyande kago sirio bogima bwaye ekaranya de ka corruption sikawa kainse asenya gitari ya Nairobi dochikureria mangana ayo asobogale karato gochikugura gochime gogendera kobamo 90 Ingoligereria egazeti ya Daily Nation nindo cheringana lire obolitogali asendo che ebicha ya omuraibi ya magia Ford Kenya yo manyikante na Moses Wetangula ase omoriki begazeti ya Daily Nation abatebanga Wetangula link to ballot printer Wetangula niganyate kwa baga kubwatirana na aba bisakora chinsemo chiri cha Greek erinde banyare kwa bago supply chi ballot printer wochia ase ensetu ya Kenya chinga kichigatorigereti obocholia banene banoigo obotutukanu banyare kwa boko enekigwa ase batebirenga taliko nyara gochikwa bago supply chi ballot printer chigo cha ase ensetu ya Kenya
mangana yondo chikonyagara ko batoko yarigereria ase epeji ya 5 na 2 boigo nindoche asoko bako kwane gwokoryo nindoche wa ebicha ya wafula chebukati abwasomuli kibwe gazeti yiga amurikerete ngani go bwoba bogendete koenekigwa ase ekoti anyariko bagikoira nirichiko gose koligera richiko abo ase wafula chebukati aganeti abarwanereri bali ba independent banyariko bakwenda na identification document cha abakonyi babo nigo batebire o monacheki no yomanyikante na Justice Anthony Mirima nigatebire lichikerio ndi ase a constitution igobona nige kororokana buna abarwaniriri abagabanyare ko bagotigu isiko mbachikonyara ko bagoichorerana ase obochorio bobonene bogocha kirichikerio rirachikoligereri gwabuya goikabona iganigo abarwaniriri bane banyate ko bagwancherwa abo bakorwanira ekerwo kyobora iwense oyore Raila Odinga, William Ruto, Professor George Wajakoya na boigo David Mwaure. Ingorigeria ase epeji yeyo nindoche lingana limurikire gali abwasendoche ebicha ya obomo bwa Azimio la Umoja na boigo obomo bwa Kenya Kwanza Alliance ase Ruto arekokora chi campaign chaye ase chinsemo chiri cha Mount Kenya hanyareko bakago tebanga umurai wense Uhuru Kenyatta nigobona akomomochi ase gutamuiraneria mbiamono ase mirimo anyata ko bagakumubwaterana ase okwene kibuna onyalia ko bagakoba umurai wense chinga kichiri che campaign na boigo obochorio bonene ase chintunde chichonsi ibere bona nigo Raila Odinga atalire chinseme cha Mount Kenya hotebanga omokonyi William Ruto tabuati maskani gochia ase umurai wense Uhuru Kenyatta na boigo nigasabire abamenyi bense meyo ya Mount Kenya banyare ko bakomosira ase obochorio bonene bogocha elinde kwene kibuna basirire oyo gochikurwa ase oborai boigo amangana yo nigo togochiko yanyora ase epeji ya 12 na boigo epeji ya 13. Ekerongo kwirani ya sigosedi ya standard page ya gatatu kerongo ko tokumurikire page ya gatatu neri murikerete igoro ya maina orwenya uyu nyarde kagusiri obogima bwaye keranyarde ka corruption siga kugunze se iritgure chumatata sinyagitari ya Nairobi konengana orwenya ni gumurikia murikete bunani ganyarde ka koleto bunjorori asamangana ya film gose ya film industry imeyense yeto ya Kenya konengana ni kabwate experience so manyo bonena sense meli ye film asibali bangete ye film igo na mogo so mumgano yimaro torore naktua sidio munyangongo asense meli ye film kerongo tuterda se beche yo nigo tokumurikira buna abantu 12 nigo bono ba kuru akigambero kya embu nigo bono kyanyarige gweti kikona chabu na abantu 12 kurwase ensemeli ya mbere north south nigo bono banyade bakomajwa bono nigo baikraneti oboiti bwaba murababere bamwabo ekero banyarite bako baita sensemeli ya mbere kurengana n'umuriki bw'agashiti niga murikete buna aba nigo banyarite bako batakire murababere ekero yatoye kandi buna nigo bari komo susura Mary Mutoni yorenge sister iniro kurengana n'umura kibi na sensemeli ya embu nigate buna baberabu nigo 12 nigo babwate egento batakiri kwereneri ase ekoti katusko bosigo ikase becha kane asidni ya standard nigo murikerete na ngaki amangana COVID-19 ebinyinyi bya COVID-19 akibya biko beka anene abari musitutas asa kon kolengana nigo banyate kero COVID-19 yajide nigo yarakana buna nigo batwarite obirengere go somo chando obwongo uyumeka na mental health kolengana nekyombe gose abarimu nigo yarakana buna abange nigo bachanditwe ne amangana COVID-19 kolengana nekyombe keri gegedende kuri kabari teacher service commission jiwe ksakatu wofsa nas mashalia ni gatebuna barimu abange nigo bandete gwitera amakon abange karbatara likava gose batara nyora kuruasa mangana ya mental illness alia nyardega koletwa no buruire bwa COVID-19 baigo ni gatebuna ubogima gokonga since ya Kenya high cost of living gose ne syllabus ko ene kunango kora bale syllabus nero yirire buna barimu abange batagirutwara pressure gose mechando yuburuire abakorinda tayirone serikali takere ko bekemiro ya bene kone kuna abarimu go konyi bale ekiagana nabwo bago konya abantu kwegenderia na kumanya obumanyi asijisukuru
boigo asika sidi ya bechi kan nemole kretina kibono chi skuru cha banyene private school cha njiru na chichikwaga cha junior secondary school yonomo wasiri weji semi professor chumago nyartaka ya kwana aburi tukurigore karanyoranite naba bwatani beji skuru cha banyene asense meli ya Mombasa mago aka kwana tukurigoro yobona abanjirite buna nabwate kingana nabwate bese nabakwaga cha chiskuru chiri cha junior secondary karate tune serikali igendete kubwati si skuru cha banyene rikwene kune birengo beyisemingo kina birasense yaito ya Kenya bubo igo na kwandete iguru ya mangana CBC kero akirete mbiamono ocha sawana siasa ne kero baro kende bonzi kuna ngochi ibali gosira murobelio CBC nyiru na bomo bwa Kenya kwanza bokora wa na William Ruto aburi tangani mbwa kwanda na CBC na barachi kujirigiri gosebanye tukuterare kulinde kero William Ruto anyorana na barai ba awakuru asese yisem nikatebna mbachikurigiri CBC na koyesira senjira ya bene ingoligeria page ya kabere ase gazeti ya Daily Nation ndoche egabwa ase okoboko kwane wokobe ndoche omuliki bwe gazeti yo namulikirete engana egabu ase omugako yomo oyo bwate eri omanyekanite eri yo manyekanite buna taska anyareko bagako bekubyara naboigo ikigwa bosibwe kigambero magegaye eri ya taska oita omungina oyo mobwe miaka 50 nomo magega bali koru ase chigosoli chiri chechiyelia ime county ya Kakamega nigo banyareko bagoteba EU negligence asatanyate ko bagakulinda eliaye ase nyate ko bakegoita omusubati oyo ase egazeti yo ase page ya gatatu nindoche omuriki we gazeti ya murikrite engana ya genge la confirm ase abasaye batano nomo banyareko babako bekubyara magega yego kagerwa koba abaiti ase chinsemo chiri chia Nakuru magega yogo ita abasubati batano nomo ase chinsemo chia Mawanga niko botuki bogendete gokorekana ase chinsemo chiri barachiko ikiwa bosibwike gambero linde kweneki obwene bwinganeyo umutenene libobolendi bwime na nyarako bakagokora changes ase chinsemo chiri ase abanyanyimbo banyarako bagwa kwa chi transfer nabego kweneki buna obolendi bwisaine bwanyareko babuko beku ase chinsemo chia Nakuru buno muliki bwe gazeti yo anyaride ko baga kumulikira ingo enda ase page ya kane ndoche omuteneneri bwobo chenu PS si Susan Muchache niganyate ko baga ko launch health reproductive policy ase chinsemo chiri cha Nairobi kolende buna omuliki bwe gazeti yo agateba niga abantu batanyate ko babago ikerana ase chinsemo echo ekyagera batebetenga mbabete involved asoko ene kibuna lichikeri ryanyari ko bali gweta bayigo niganyate ko ena na chi sanitary pads gocha ase abasaye gali ase abaisike ba Mathare Youth Sports Association grounds imeyo mochi o Nairobi ngoligereria ase page ya gatano na limo gose gatano nigondoche ebicha ya Ferdinand Waititu abo ase abwate obotutukani bwene kirigu asa onereti o wasaete omo moteneneri hoteli mogose chimilioni chimi isatone merongo etano ni tato ase go inseye metinyi etano nomo asobo koleri wemirimo obotukini go bogendete go korekana ningi kegete chibese chikaenanwa ase kia irerete Ferdinand Waititu koba korusiwa ase kirgo kiaye koba omugavana we county ya Kiambu ingoligeria page ya gatano na gatatu nigo gatano na limo nigondoche omuliki bwe gazeti amurikanite engana ya IEBC ase ekegambero kyanyare ko bagekorulichi kolinya ase bali batigetu isiko gotarwanerera ekirgo kyobora ibense barachikonyara ko bakorigereriwa ase obweme nabo igokone kigwa ngabanyare ko bakorwanerera ekirogo ekyo nigo lichiko batebiri chikeli ndiyo ase a constitution na nigo nani wa fula chebukati atanyarte ko bagakubwatia lichiko lya bene asaganitie abakonyi babarwanereri kwene kibona banyare ko bakuru identification documents eyo etali lichiko ase chinsemecho nabayigo watangura ni gale ase hotspot asoko ena na edil korwa chinsemo chiri cha Greek erinde go supply chi ballot printers nigo anyari ko bakagoteba buna nigo ekyombegia IBC nabo igo EACC Raila's camp kyanyare ko bageko
plan gosege kobanga na kibara chikonyara kwa bako ene kibuna chikura chenyere koba chikoroberwe asinchira endonge nabigo ebyombe bibere byanyare kwa bigo kora egasi yabo asinchira yobwasi okuna bigo oboene bono nigo edile yawe tangura yanyare koba kigo kanwa asekerengo kigoro abwasanyare koba gakubwateranirwa no kubwaterana n'ababisa ba Greek erinde ko ene kibuna banyare kwa bago supply chi ballot printers gocha asinse ya Kenya. Ekarongo kwirene asigase ya destaringo ikyase beji ya gatano neli murekerete igoro na kiboneke ambero kyanyarezege kona cha buna maragwa na machiko ali kyombikia IBC gyatumegete kuba kiria gose kubanjira na kubatangira bali bakuriye birugo bene niko yatabwaditiri chikose njalenge asiri chiko lya Kenya kolingana kolingana High Court niko agandate kote abuna independent president of oyo kuriye Kerubo ose nigo batena abange bali bakuriye birugo asenjira ya bene nigo bataikerenetia maragabu yego semba bwateti maraga abo asenjira erende kolingana neoda ose ogo chikonya tekukuru na Justin Anthony mulima nigatebete buna ekyombeke bojora muneti mbebenkia nyardeke gotumeka buya lichiko ase oko banjira bali bakuriye birugo awo gosena kobakania asikorende injana negatiko sekero ana gitukuchiko kutarwe the directive gose tarwe to gochika gose bali banyarite bagutigushkongo chibare kobekwa ase list yokorigi ebirugo awo gotego basomera ngana yo kuna ngaki umurayo third way alliance kuro kodya nyadiga kuburia teninigo somunya kero wekembe kya IBC wafura jebkadi kwetiye mirimo ekyagarani go asinyure mirimo yabiya nabuga somera CBC yo ya gatane gasedi ya test standard boigo tokerto bara wikasebe ya gatano nomo niri muregerete ingogose oranyale go kendia liberera lirigenda tekwene kwati umurayi bwenze hamo nomo konyoye ruto ino mulikyo ligete boiga CBC ya gatano nomo ekero baligete buna liberera liage siasa ni urigenda tekwene kiwasensi ya Kenya ekero uhuru na ruto baenda komana ekero bakorekana nigo bakuruterana chinso chintindia sensi ya Kenya gosase mikutano bakugenda mulikyo seti na mulikete buna kuruterana chinso zoko nigo kwairire buna handing over ceremony gose kwena na power instrument of power kumulikiari gete buna ruto aise kubwa chikura na bera chikoba kongu ekaro mangana yo chokorekana gose kwereriwa obugambi boigona na ligete buna ruto ni gaenda te komo juru Kenyatta anene buna ekaro muraibu kyama gyodi murera murudinga babwatanete yimanyaka te buna handshake nigo yedirete fallout gose ogwetana gokana kwa asense yeito ya Kenya gati muraibu enze amo numurai omonene nturo cha barai bande bakwanita mangana amakongu kati yabo Edwin Sifuna oyi oromo ODM general secretary ndoro Justin Muturi yoro monogari we National Assembly gosebunge enene gote gosomera mangana yuro ya soma sebeji ya gatano no mega seti ya destana lingo charali go ikasebeji gatano atatu kaseti ya destana ne liye marketena kiwa ititu anyarete kagwa kana gishiringi chimilioni 308 million elikogora Delta Hotel ino musubati umunya biashara onyarete kago kwani gote kwasomera ngakidiri ya lengi ngakifoma governor atagete kugora hotel ya Delta withira chibese yo asabona mochigwe ngayare cruise chibese jo egara kanete atagete kwakana gosa kanete metienye 5 ne toto yoka elikoira hotel yo gote kwasomera mangana wa ititu niko kwanyora sebeji ya agatano na gatatu ini gaseti ya The Standard. Totara soa sense merinde ya studio nindoche gazeti ya Daily Nation aiga ase page ya kianda ndoche mbairiganiti ase ogokora chingwa na chiabene asabarwanireli ababa borai bwense ase kiruge kikyo borai bwense omutinyo yiga ojula ikorinde marate abandi chitalikinire ngarakini omutinyo yiga mbeyaliganiti ase ogokora chingwa na chiabene elinde banyare ko bakoerera abakenya na raibara chiko bakorera na kibe yaliganiti asobocholi obonene gogocha korinde tiotora sensemeli ya kabere studio tokoirana tokomanya toreka sensemeli ya studio twarugatorali nambara bibare baende tokobamunaindo neko tokogenda sensemeli ya YouTube Ndizi TV news ka tokolire nambara byaba bale imeyumurebere finishing ndie kyatana following closely from Nyamira counter say hi to my loved wife Eunice akukwana hi to murgyo wife Eunice Kerubo na tatu mwabo na mamo mwabo
batena batware ligia Evans Azikoyo awatena watching live from Tikam yamono Michael Chaja no onde imeyensa kekigima Halibati Oro watching live from Kisi main stage saying hi oja somurugyo Yerina no abana no nyaruka yaye Brighton na mwana wa Sani ya Blandi na mama omwabo bagoteana no bali meyumurubiri bw'Ensakia mu Kenya TV Dennis Sadoki bagoteana wa Forest kabisa no bali meyumurubiri bw'Ensakia Michael Chaja nera bagoteana amakwani amoikere omugaka oute Michael kurwa ekenyoro ya keole biyemo na masapikite kurumende takulika senseme yimitandao anene karo tora sensemeli ya YouTube Ndizi TV News yenda gutuma uchumbe yao oja studio no inase namba yerese skini ya to enda sense media to rasio mi oro to kuira sentu nende ya kabiri ya magasechi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchuria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe ine aye no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisi Brands twachire angenaye enyorere ebintu biria organitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi bana chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngo kora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobo songo ayegonsi pi nigoko yanyora asiri gori lya mubuko tostarere asama gacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisi Brands Creative Printing Solution. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vimerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusi ine nubwatu muchando bwibrukunyo asumubiro bune bigoti bitari gonchoka umugonko gugwatia namruira ryagocha kuvotekana nobogotu bono Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services nigo bagukura emechande yawo yonsi nigo bakurubu bukoreri bwokungura ebimo by'umubere na kubirongiya buna egitekyo umugonko gose umugonko bwekumpete ekerugwatengerie gose konyororuguma kubwotekana no kogosoria nigo bagukurungiya mauga buna liru ebitarenge n'ichinse mu kindi cyamuguru naboiga magoko boigo amarwira ryagocha kubwotekana no mugotu nigo bakubwenia buna arthritis na yanda mange ekero kwabarirwe na kuriye kubwena nigo baokonya kubwena asu kurungi yumubiro magiga yukonyoro kurwarigwa kurwa senya gitali mbabwete boigo umurubyo bwo koretera ububwenya gwikasenka yao boigo nkoni abari chinyimbo kiri chigo konya gutara kimanyekane tubuna clutches nebirogo bya wheelchair nebinde binge batarire imiyumu chokisi asamaga cha New Sasura building rironko rya kabire umurango
namba isano nemo nabo igo imeyomo chunya mira niko bagotoka samagacho ajami building ground floor angine supermarket ya Shivling imeyomo chu Nairobi niko babwata chinsagi isato numo chu Naivasha urusagi oromo nabo gutumika gwakanira chikadi cha insurance buna AAR Minet CIC APA Saham GA Trident Sanlam Kengen Britam n'ikindi kinyinge bakirisimi ase namba enoti isano na ibire eyemo inye isano nemo isano na ibire isato isano na isato eyemo enoti Tender Touch Physiotherapy and Rehabilitation Services, one stop in physical rehabilitation. Ndizi TV kwa mene kusaba na namatkonsi rumbe toko ekora unique yani enchiragete ya bene obwansu bonsi bugutuka maiga ya rumba na nageko gara na murenga rumba go ikabone koru in a unique way ego nga rumba outdoor tokora rumba isiko mwancho muri ribono ntobe togotara aseme bogani au emibogani au tobe togokora chisho chito kurwa aseme bogani onye kobwa na mobogani ogo na bogokora ki na bokoli kagari simwese namba nerega wedo so akesimi obuki nayo obuki sokora cha somo bogani yogo tokole rumba live rumbe nkongu rumbe mbo tobese ko suka na mwentenda ko tebi aseta yora manye bintebi ya aguno to tokore jeba mo jembi wayo aguno to kwanera over semi bwa sokoro aguno tokole ta bateri au kose chi band au ekunga rumba out do hey Mbemono mwanjumude geranda za kutobwati ya nina sumurubiro wensa kina nitokero ni asentundende ya kawere katokero ikasa makasije tukurero kunetara kwero wikoron baraba ndata kutoma uchumbe ya bautana bwa kirebuya ombiro dodwele atena bwa kirebuya count mi ino ndi meyumurubiro wensa kya bwana mambia sinte mora auta barangi no ndi meyumurubiro wensa kya mpaka omwele mosio manya kundi nera auta bana nanji no ndi meyumurubiro na chagete na inu biamono asoko toere na kumanyana rali ara makaseti nara kurukuna Jackson ondabu ateba nanji no ndi mbia mona sima toere na rali ara samakaseti to somi to endeta kwesemia esegi gati yumrai bwenze na omokonyo ye teriko chiande kulende ndroje nango gochikoba umurai bwenze mbiamono ibine birengera bya yandetenere gotuma gwitira sense meri mitandao anena se Facebook yani mbiamono mwanjumuri genda gotuma buchumbe ya gwitira sense meri ye mitandao wenda sense ya YouTube na botonyora Ndizi TV News kwa na bogotoma uchumbe ya gwitira senamba yira seskini ya urabu sense ya website na bogotonyora gwitira www.ndizitv.or.ke Kondi togoso asa magazeti yeri tukoria rero nigo naikire ase page ya 10 abo ase rigolirio bosiri gendete gokina ase batebire buna nonyene serikali ya Kenya ya teneneti gose ko na chachi tax korwase ebituma biri bigocha korunse ikorwe isikoyense nigo bono obotutukanu gose okolemiro kwanyare kwa bagokone kigwa asensi ya Kenya abo ase ebituma bitaiyo gega sensi ya Kenya wego nigaba Kenya barachikogendera gochandika mono ekiagera bituma mbisaini ekigekogera ligolirio bosi ligokina ase kerengo ke igoro mono amangana yo nigakwanire ase page ye 10 wego ase page ye yo nigondoche obo ibibwe chi transformer nigo bogendete kwene kigwa
chinsemo chiri chia mayu ase omu county commissioner anyare ko bakagosaba oburendi kwenekigwa osoborendi kobekwa ase kerengo kigoro mono ilinda kwenekibuna oboibyo bubwanyarire ko babokora eyemagega ye transformer eyemo koibwa naboigo abantu abukobe kubyara abo ase barure okoraga ogotindi gochia ase onde bwensi obwate ekerengerero kyogokora egento bunekyo naboigo ase pejeri 12 ndoroche Raila Amolo Odinga nigare airanira ase chinsemo chiri cha Mount Kenya asa gusaba abamenye bensemeyo komwa okoboko anene mono kumusira asobochoribo obonene bogocha erinda kwane kibuna onyare koba omurai ogatano bwensi ayo namange nabokonyara kwaboko wesomera ase pejeri 12 boigo epejeri 13 nigo omoske William Ruto anyare koba komotebi Raila Odinga gotigana na gweswana nigati egati yaye na Uhuru mbara bamanyite ngai barusane ngake bakonyanire angana ere aligichikora cyaye no morembe amutigana nere anyara koba koligichikora cyaye ayo namange nabokonyara ase pejeri ya 13 Egarongo kwirani asigasidia de standard kurende ndarago kiasi beja kianda Moset Fini awatani gaturire kurujinse majiricha kyoge awatena litko ligiete ngwiro ikase beja kianda asebono umraibwe kyama kia UDA boigoro mokonyi umraibwe ensenando kwiriri gero since ya Kenya gero kanena ni gobona abodiya ba Kenya mbanyara bakwe uliaki libanyara bagwa kachigura asenjeragete oinero wateabuna mwe uliaki mwakachigura ase style gete kolengana nera ni gako Mojiu muraiwe kyama KODM Raila Odinga inero de presidential candidate gosokuri kurekanene wetera somo was muro moja karawate abuna Raila nero takire komochigo anne krochiwe sirichia sirete chinyinge chimiro nchia siro se chibiro nchia sirete chirichia lenge te kurwani binyinyi bya COVID-19 yuru to komoji Raila boigo Ruto ni gaya kwanita ya karalinga sensemeli ya kina ime na isioro town ditukure kaenda te ya kirai koko awate abuna koire kero kanene na baguchigo konya na gonjora na koleta monjori meyense ya Kenya gote kwa somba na Kiruto agenda tu ya kere kuko na koteba buna ngake abantu mbakira abantu chikure sali ba iruli yaki ni gosoma sebeji ya Kianda boiga sebeji yene murekerete na kibono mo Kenya oyo machire kuikase kigambiro anne krali kireli uko ojia se British High Commissioner in Kenya yabuli na wachakoya ngayarwete no mo UK yale gose no mo Kenya kerade biruna wachakoya natake iri gotangwa kuriye kirwekanene agency to ya Kenya umusaju yumaganda Peter Gishira ni gobona achire ikase kigambiro karaganyete aerelwe osali geli ukeli aerelwe na wachakoya kumanyuna no mo Kenya le gose ni garo mo UK ekera ni gate biruna kolenganere ni gate na wachakoya Daisa ini kurwanire kirogo ase ense yaito ya Kenya ini kokanyora ase beji ya Kianda gaseti ne ya The Standard boigo ke tukarto kwenda wikase beji 11 gaseti ya The Standard ndomurekirete na kina gia songo kigendrete na kibono kiraji kwenda kibuna okonyorwa koko print gosego ko print chiparo papers na kiraji kwenda kina kya nyoriri abakora libwase ase IBC goseke bigirite toba cho nejimbe bone kyombe kyoba cho ya nejimbe IBC igi atebiruna ekine kigise ko kendra ko jibosio ni okiraji goturwani emiroberio ye obocholi bolebosio anena se county eri ya Mombasa unigare ase beji 11 otakubasomera na kisonge kine kigendete kwera kibona hachigwanje rukuri kirugo kyoboga bana se county eri ya Mombasa ntwaro je kema kyagwe bagia chode nando murwane lionde kolende kigamberungi atene tina ya mbara chora monto bararanga kekina gyasonga kogendera igora nyora sebeji ye 11 gaseti ne ya The Standard ngoligeria egazeti ya Daily Nation ase page ya 14 negondoche ebe Milk Bank ego cut expenses ase nyagitari enene ya Pumwani nigo nyagitari ya nyari kwabage kubeka emerobeli ase batwarire ase omontago chigo donate amabere irinde gokonya abana abakyabayiga bakoiborwa banyara kwa bagotwara amabere aisaini ase nyagitari
nariyo oigo ase page ina ya 15 nige emurekerete ng'ana ng'aki omerobiri mia eranyare kobage kubekwa ase chisemi rinde kwene kibuna yanyare kobage gukina uchumi yeto ya Kenya oigo ase page yo nige emurekerete ng'aki okunyara kobago kulinda aborokigwa abiga bale ase erusa enke iskogali abuno mwibuli onye gotegete komanya chinjera chindonge oranyara kobago kulinda omwana ogo ase erusa yiga enge soagali ase page ya 15 nabo konyorera gazeti yo onyare kobako gwesomya amange oigo ase gazeti yo ase page ya 15 na limo nabo 15 na kabere nigo erigerete ng'aki abaliki bamangana bagochikoena na ogukava chi elections gosobo cholio bonene ase kerengo kereng'aine nabo igo nigo banyare ko bagosaba mbatwara ogwancherera gukorwa ase kiameke mogocha ase kende ekegera nigo baganire gokora egasi ase ekerengo ekemogose ase nchira yubwasiku Kenongo koira ni go ikase gazeti ya Starling koira go ikase counties guze ali amurekiri cross chi county awo yo ko to kase beje merongebere ni go bono muri gazeti amureke na chi county ngiri yiti anyare ji go kora buye mirimo yabana ne kakia devolution ni amureke ne county ya Kitui ne county ya Mombasa ni go cha rekande buna chi project cha go simiro belio ye serikali ya kora kanda zanze meyo ni go ye kora kande ase kerengo kigoromono igo ni go gekinete birengo akora da ko manyana county ya Kisii miro se county riokoru nka inereria kortebeo ne kortebeo sene kortebeo nga kia tumigati kiweze je serikali igora soma mangana USB merongo ebere kadi county ya Kitui na Mombasa chitanga ine boike county ya Marsabit nero ni go ere ase county ri chanya de jigo korawi county ya Machakos Baringo na Nairobi ni gona jojo chira kanatebuna nga kichanya tigutumika chibes chabo ase chatumika 10% asense meri ya development kubatkana chibes char gutumwa korwa serikali enene jimereke mono control of budget Margaret Nyakango na kwande tena kichi county ao na jojo chanya jigo korimero ya obobe ne jinde jiga korawi gutwe somere county yao ya kortebuye gose ya kortebuye yo kwenda wikase beche merongo ebere gase ya testando buga se peje merongebir neyamo ne murekerete county ya Busia ekero egende de kumurika asense me keremerkete na activist okiyo mtata yumanyikante mono bundamangana yobwegere bwamanya bantu twagaroni akabekire bina awa asensi to ya Kenya karindo gia gatikire nero kamyogera se koti kolende nigo yarokana na okiyo mtata niga kirire mono ekero bono aso asense meri ya siasa kera koligero kyobo senator asense meri ya Pusi gose somera na okiyo mtata nigo chire siasa nando tigire gutwegera buna bakenya kerano abakenya babulire buna okiyo mtata tango ikira se koti ara kwandali nganeli diubugima bwa kongire Kerubo sibo endete komenta mono abantu abange bakoraranjara kulinde bono okiyo mtata nigo akuriye Kerubo senator ase county eri ya Busia igo nabugwe somero manyena tango mtato jire kodi gustaragenda nigo gonya nigo rasoma se beje merongebere neye mekanongo ikase beje merongebere nebere nigo ndojebuna umunyagitani musajo yomo nigo bona nyadire kago tanyora amangana aeri tibije go sekera komokia ensemo nyagitari gus management ya nyagitari ya Baringo ekera hote abuna ni gari netu obokoreri asinya gitari yo litukulia ngelechu mapiri marogoba nigo bona teruna ni garage kwenda wikasi kambero eli aso erenya gitari ye Kerubo koreri banda takoba obobe ayina arare gati ya magaseti anela sigaseti ya standard nigo ngorigere page ya 15 na gatatu na bage page ya 19 abwase toroche ebicha ya Senator Speaker Kenneth Lusaka oyore agwetera sekia magia Ford Kenya kurandire kegero kyobo governor nabo igo governor Wycliffe Wangamati nigo banyarire ko baba kotwara liomana ase okorwanerera ekirugikyo ayo nabo ko yanyora ase page 19 baigo page 15 na gatatu nigo toroche enganeri ya Professor George Wajakoya tingiza mti aye mulikire ase obwime monase bagotebanga ngane inabera bebuna egosori lakini ne chikoira amange ne chikoligereria amange nebwate enyencho yaye gotaka kumanya enyencho yengane yo nabokoligereria egazeti yabo ya Daily Nation ase page ya 15 na gatatu korende nabongundoche naroga iga onyare ko bakagoswa asomorobili nigakuruku mkongojo Cyrus korwa omokobo sansa following with my
mom Josephine Orangi, my sister Christine na my bro wangu Hezbon na wabale ime yomorobilio. Na bigo Dan kurichinse mochiri chia Doha agote manuale ime yomorobilio Ensakia. Mwanjumulire kroturi kwa nanda sense meri studio kore ni barabara sense meri mutandao Ndizi TV News nzeme ya YouTube agote bana Edina Nyaboke kurwa nsemeri ya tika agote tukuba moja biamonedina asokwenda kutubwate sense meri yemitandao Paulo Maranga agote na Paulo Maranga kuru ichuni amaiga ane agende ase omongino oye yukalensi omwana oye jazirei simba tata na mama na abana ba minto tuko bamoja oyimba urumaranga kurujinse mochiri checho ni bimono mwanchumuri kerendete gutuma uchumbe yawe withera sense meri mitandao nense meyende ye nambe yira seskini yawe gendra ko bamona into tosuka ende gutuma uchumbe yawe tugatura ka sense meri ndi studio twirobeli tokoretera mangana maya nekora ntwende tukwarigania koretera mugani werituko Ndizi TV ubwansu bw'omugusi orogendo rw'ikilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesabarya yobonjoria nigo tokurigeria inakiekerengererio kegunchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Fridah Kerubo nigari asisabaria yogo korentera abantu balia bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kira lituko lya lamisi enseye muninusu ya marokoba na boigo moiroro rituko lya Jumatatu chinsa isanu neibere cia mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV omuligereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingerwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingerwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa uosokoro isigwa chinchara chiamagoko namaguru na kurusigwa lisangwa liririo mire na litali korolekana buya onye bwanchete gonchoro lietuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi Migori highway gusoba kirisimi asenamba noti isano naibere noti kianda isano naibere inye isano naibere isano nemo isano naisatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito vimerubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu vumugusi Eduka yobonchoreria ya kisi matmega nigo togukoreria amangana maya igoro yebinto ao tokonia asensemo ya electronics nigo tobwate chi fridge chi dispenser chi washing machines chi TV set chi generator chi microwave gati yechinde ntobwate chi dining tables chi sofa sets chi TV stand ebitanda chi coffee tables ebirogo byogo ikaransa gose office seats ebinto byabolere ngamona emeito yebirengo ao chi duvet amarangeti chineti chogotanga chiumbu ebinto bya jikoni boigonto buate chi thermos chi hotpots chi sani ebikombe chi pressure cookers
Chindagira boigo ntobwate buna emechere amasia mandasi amaguta yogo karanga boigo ntobwate ebekari yaito yokoroseria emegati ebikoroto nigo tobwate byechingencho ao buna ebyeskuru cashews chirabas chisport shoes asabanchi bebinyugwa ntora batiga magega asengencho ntobwate nsemo ya wines and spirits ase morego kie chianga boigo ntobwate cha latest design chiabana abasubati amo nabasacha ensemo yokogo kiabana ntobwate chitoys au chinyange nebinto binde asebalia mobwate chigali timo baisakoya amase asengencho nigo tobwate libaga ligale asemo kwegeka chigali chaino nobolendi bwebirengo byaigoro nigo togotoka asomochie okisi epare nene ya kisi Kisumu mbarabare namagacho akwanza building Kisi Mart Mega, the only money saver in town. Omwaka bwechiri bwibere nemerongo ibere nebere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa nominations bono umurubiri bwike umbu nigo gucyo kwari bagariya lyokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorere rasikaye engia bosende. And you see what you do what you're going to do for them. Kila ritikoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tukwa asugu chekomerana na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkurugusi na kenyengima ena hoteli ekero musani abrani kanyo kwa ekero mwanda bugata bageni boye agota bingancho bimbugata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwejerani yao ominyoke gwetio okubona tiritariki omurobiryo bweke umbu aseto konengia na kumanyikirenga Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Chitariki ni sano nemo mutinyo gatano na kabere umwaka bwechiri bubere mengwansa merongo ebere na ibere ase biro bindengo kwarigania imeyemesa ya mayane Ensakia ase Ndizi TV. Yenda gotobwatia ase chinsemo chiri chia YouTube na bagotonyora wetera Ndizi TV News, chinsemo chia website na bagotonyora www.ndizitv.or.ke. Erietariane Fridah Kerubo ngoira nanda sege kegeke ngomanye naraina kwari ganire. Chinga ki torigerereti obochori obonene abarwanereri nigo bale sebirundo elinda kwene kibanyare kwa bakumirana nabamenyi be chinsemo se ogweyakera ekoko naboigo kwene kibanyoreire obobui sobochori obonene bogucha abamenyi bensemo yanyali bali chache nigo banyare kwa bakumwakera ekoko oyokorigereria ekerogo kyobojumbe oyomanyikante na Eric Obino abwase baganiri abamenyi benseme yokwene ki omole chinga kichiga liberera lya siasa lyanyereko balikwenekigwa asinseito ya Kenya. Omolikito Mildred Mumanyi na atalirete chinseme chyo na gutwaliganiria oroboti rukubwatia.
Inse ya matuko emerongeta tonane elio bochori obonene gokorekana siasa nigo egendrete koira emeri imeye bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii abamenyi korwa ase ebunge yo nigo besokire na kugani ekiombe kyo bochori ne chimbebe IEBC gochia gokora obochori bwo bwasioku ongo sabe ekiombe kya IEBC getwaro openness getwaro bwasioku ese buna rero mbagendrete gokora kwende recruitment ngo ligibale presiding officers ngo ligibale clerks ngo ligibale deputy presiding officers bakore exercise ekyo no bwasioku bila mapendeleo kusema no egere toche tutware obochori bore bwekene egere omuvui abe gabwa kulingana n'abanyarwari buna bakoraki ntobwate agafununu getenga abantu ba IBC nabo barareterwa abantu gete bacha kopendelea omonto oyomo kamoranje IBC twabasabire mokore exercise yeke kebeke kene ase chingati echo nigo abamenyi kurwa ebunge yo bakira ekoko Eric Obino uyo okobolya ekirogo kyobo bunge ase batebire nere orachi kubaretera amagenderero aliabaganitie twamwira komeke change ne change omonto ranye meki ningo abagaka balianto basigete sana isokoro kirichaito toigwete ngamamyata gose Nairobi imoma timo chando munyari bali oga igabwate ntobate libaganga ninwa abagaka moto tangane sanga mwarorire lakini twanyotanga mwangere ko Tanzania intubuna abana beno buna abacho koro baina asenge njo muntu jali tiake oli kya mambia oyo nero mugambi twarorire nande kento kende onye babwate ne bintu byaba babwate intumo pira tika twakeregeti tore ngukubwa egento kero muchumbe tongi akora ali market muchumbe tongi na cha kalemege smart market tomaete ng'omong'ino ore market yo moke pio koniende ni utanya kanyore pasari tanya goikero na tongi erinda mo pasari ojire batabanga nege sima kubaremera kuba amagendero nga ya mambia ali na magendero ingito tagete change togetaga change ngoko ya mekia Eric chatwali kyobina atoire motu buna intu ebichane bike nigo bagania chikura cyo morembe gokoreka asebo igo baganirie aborwanereria bebirogo au gosikana toko saba omorembe ekara toko ligi chikura cheito twake chikura cheito no morembe na kulingana na toko batu twaka chikura no morembe nto besokene ne korwane gosumunye kon nige go ikoro jo binangwetara na ekoraki motige tari boigo toko saba abarai bali bande bakoborie birogo nabarabo batwara omorembe bato baboli chikura chiabo ngora oyo koira koreki Giongo ripota ligata seni kia Ndizi TV letaliane Mildred Momanyi Mbia mana sana omorikyo ito Mildred Momanyi asogo twaliganeria orobotio oru ya kurende togotikana nayo na gosuka mutuni gongo kumanyibuna homo waziri wechisemi Professor George Magoha nigo aikeranete ase omusangerekano bw'aborokyo bechiskuru nyene elinde ko kugayana engana ya nyara kobage koegwa obolito engana yo morobilio o CBC nabo igo chiskuru chia junior secondary transition nigo anyare kobaka basaba aborokyo bechiskuru echo kwerobiria nabo igo onye babwate endemero eisaine koine kibuna banyere kwagacha ebirasi bya junior secondary school orobotero asenchera hiyo bekirano. At my age now, if God has never allowed me to fail, who do you think, how do you think God is going to allow me to fail our children? You know, that is hiyo ni shetani na shetani afanya nini? Ashindwe kabisa. So we are going to continue from grade 6 to 7. That one is being cooked, and I can tell you that in the inside of 3 weeks, we will come out with very clear systems as to how your child will move from grade 6 to grade 7. And I also want to cap it up by saying that being a thoroughbred non-politician, I am now happy to say that the political class seems to be united that CBC is not going anywhere. Is that not something to clap for? Yes. Kama bado kuna shetani ingine. Gotigana nayo mwanchu muligerera nigongo endeye masemo ase ebirundo bya siasa abo ase obomo bwa Azimio la Umoja wagenderete chikampeni chabo ase chinsemo chiri cha Nyeri bakora wano muraibe kya magia ODM Raila Odinga niga basabete abamenye benseme yo komochora buna omurai ogatano wense omoriketo Sara Nyarangi Onchicha na twaliganerite oroboti rokobwatia
Abacholi manene b'umwaka uyu nigo babereire ang'e asa banasiasa bagenderete kurigia chikura chinsemo ao aiga Kenya. Bomo bwa Azimio la Umoja bokoragwa nomurayo bo Raila Amolo Odinga nomokonyo ye Martha Karua nigo baira chikampeni chiabo ase county ya Nyeri ase chinsemo ao buna Mukurwaini Odhaya Chaka Karatina amone chinsemo chinde. Odinga naerera amakongwalia chandire abakenya ase chinga kichintambe bono nenchera agocha gukura emechande yo. Mimi nimekuja. Tuko na adui 4 kama Wakenya. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Tukimaliza haya Kenya itainuka. Sasa rais kumaliza ni ufisadi. Ufisadi ni hujuma ya mali ya umma. Wale ambao wanaingia pale na wanatoboa hazina zenu wanarogota pesa. Buna oyo kabeiro mawaziri wechipara Odinga na ene kiango cha korosia chipara gati ya magendererande aiga Kenya. Barabara hapa mtaona kama inakuwa ni nyoka nyeusi. Hiyo ndio kazi mimi najua sana hiyo. Kazi ya barabara. Sawa. Tumesema watoto wetu kuanzia nursery kupitia primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Abangina ababoraka nabalia baleboka ase chinka mbainyorwe asoborai bwabo Raila Karua. Kuna wale wa mama ambayo wana watoto na hawana mabwana. Si unajua hawa? Mwingine bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane. Sio? Mwingine alidanganywa na kijana. Ninakupenda sana, nitakuoa. Tuendelee kufanya kazi. Wakafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba na mama. Omoelioye, omokonyoye Odinga, omosubati Martha Karua, nabolia bamenyi komosira, asobocholi bogocha, aseboigo amochia barwanelia bande, asoko bomochaka no bwimechando ya Kenya. Ukiangalia wapinzani wetu wamekuwa kwa serikali kama sisi, lakini hakuna sifa hata kidogo wamepata. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Ogotiga na noroboti ururwa Sara Nyarangi Ontita naboigo obomo bwa Kenya kwanza na barobonigo bwa talite ase chinsemo chirichia Isiolo ase ogo yakera ekoko chinga kichiga torigerereti obochorio bonene bakoragwa no Muske William Ruto nigaganitie abamenyi benseme yo kumusira naboigo koene kibuna onyareko bakagochorwa koba omurai ogatano bwensi chinga kichio nigo anyate kobaga ko mumochi Uhuru Kenyatta asanya ko bakagote babuna na mubwatesi ase ogosoa State House boigo niganyata ko baka komotebi Uhuru Kenyatta gotiga kumubwatesi Raila Odinga asobochorio bonene bole bosio omorikito Stanley Gesairo niganyata ko baka gotwariganiria oroboti rokobwatia. Obomo bwa Kenya kwanza nigo aseritukulia rero baire chikampeni chiabo imeye county ya Isiolo bakoragwa mono yo koligekerwo kyoborai bwense gwetera obomo bwo William Ruto niga baboliria bamenyi abwo kumubwatesia ganga yayo kolioborai iliacho ko bakolera magenderero 500 kwa mwezi tutapunguza hije shilingi 300 kwa mwezi na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya ndio kila mtu aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamia Wakenya wote. Watu wa hapa Kenya tunakubaliana? Tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa kuomba kura yenu jameni, tutengeneze serikali hii tarehe 9 mwezi wa 8. Kura yenu mtatupatia jameni? Kura yenu mtatupatia? Niunde hii serikali. Tuondoe madharau. Na tuondoe kiburi ya watu wachache. Gakomenta nayo nigabaliere abamenyi abwo gocha kobeka chibesense mu chiogo cha koene kia kobakonya sense moyo bwonchero lyoboke ime Isiolo na Kenya ngima.
tumesema ya kwamba mwaka huu tunasema kazi ni kazi. Hata kama wewe ni unafanya biashara yako kidogo hapa, ni jukumu letu tulete pesa ya serikali isaidie biashara yako. Katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema mbali na ile pesa ya CDF milioni 100 inakuja kwa hii constituency yenu. Kuanzia mwaka huu tutaweka milioni 100 ya CDF na tutaweka milioni ingine 200 kila mwaka ya kusaidia nyinyi kufanya biashara. Mama mboga, boda boda, mfanyi biashara wa ng'ombe na hiyo ingine. Ndio tunasema tunaanzia hapa chini, ndio tupeleke juu kila mtu. Kenyatta ama namna gani? Kwani Uhuru Kenyatta angekuwa rais kama singesaidia yeye? Ama ni aje? Lakini unajua hii dunia iko na warafiki wengi, lakini sawa tu. Sasa kwa sababu nimemuuliza juzi, wewe unanidai nini? Kwa wakati ulikuwa unataka mimi nikusaidie, si nilimsaidia? Si nilimwombea kura? Nikamsukuma mpaka amekuwa rais. Nimemwambia hata kama utaki kunipatia kura yako ni sawa, lakini wacha kunisumbua. Wacha mimi nilimane na hii kitendawili. Kwa sababu huyu nitampeleka nyumbani asubuhi. Lakini unajua Uhuru sasa ndiye ananizuia hapo. Sijui nini, lakini sawa tu. Si nyinyi mtanisaidia jameni? Si nyinyi watu wa kina mtanisaidia? Hebu nione wala nasema tutasaidia huyo hasla. Abarayi bali barenga mono mukonyi bwo murayi bwense niko bamwekere koko na kubasaba bamenyi be Isiolo asekelia bagoteba nanya ariko bakorera amagenderero. Najua huko kwetu sisi wengi ni wakulima na wakulima wote tumeona ansa yetu iko hapa. Na mnajua huyo mtu ni mfugaji. Mnajua hivyo? Sasa sisi tukimshikilia nyinyi mnaweza muachilia kweli? Ni 100 kwa 100. Isara kubwa Deputy President. Kwa hivyo hiyo maneno serikali yako ikiingia, wewe ni mtu ya kusema na kutenda. Mambo yako naenda straight. Komisha hiyo maneno kabisa. Ya misho kabisa. Iko mambo land registration, community land registration. Ulisaidia sisi wakati watu walikuwa walagai sisi. Tafadhali sana, serikali yako ikiingia within 60 days. Hiyo process ifanye speedy, community land registration ifanywe na njia na stahili. Ruto tulimwambia na ameweka kwa manifesto ya kwamba kijana Mborana, Msakuye, Msomali apewe kipande na pasipoti sawa na kijana Mkikuyu, Mkalenjin na Mjaluo na Kenya iwe sawa. Kingo lipotelia getaseni kia Ndizi TV, nje nondie Kigisairo. Mbia mona sana ondie Kigisairo asogotwariganiria oroboti oru ya gotigana nayo na gusuka mutu okoruterana kwa mang'ana asensemo ya siasa nigo kogendete kwenekigwa ase ekerengo keigoro mono oyo koborigwa nigo gwatigaire buna hagati ya Uhuru na Ruto ningo okonyete oyonde ase ogoso ase oborai bono aya niga gocha magega ya Ruto gotebo buna nere omokonyete omosike Uhuru Kenyatta ase ogoso State House. Omorikito Vincent Onyanja natwaliganiretie oroboti rokobwatia. Okongusana na aso koligie kerogo kyobore wense ni gokobwatetense bunda boko irana gokia omo bwa Kenya Kwanza na Azimio One Kenya ni gobagendrete koligie chinchira choko yerania. Sasa wanazungushwa ati mimi nililazimisha Uhuru Kenyatta, na ni kweli hakuna vile ningewachilia Uhuru Kenyatta ati atiangushe ati atoroke awache ile kiti tulikuwa tumemtafutia. Nyinyi mlikuwa mnataka nimuachilie ahepe? Bana, ile mkaza kweli kweli mpaka akasimama hapo akapisha akakuwa rais. Kwani iko makosa gani hapo? Azimio ni gomatebire buna Uhuru nero ogerete Ruto koba omokonyi omurai bwense kolendete Ruto ogerete Uhuru koba omurai bwense. Mimi najua Wakikuyu wako na kura 6 na najua ndugu zangu wa Rift Valley wako na 2,000,000. Si mnajua hiyo? Sasa nani alipatia mwingine zaidi? Si nyinyi mlifanya ule akakuwa naibu wa rais? Sio naibu wa rais alifanya rais akuwa rais. So mnataka mfungue macho. Kuna watu wanasema sisi ndio tulifanya Uhuru akakuwa rais. The fact of the matter is that it is Uhuru who made Ruto to be the deputy president. Bwango iga kolengana na Ruto aserio giria yakago kwana netureti ya bagaka kurwa segesa kukia baikoyo nigate abuna nero gerete Uhuru aganchira no bochori kororerwa asate abuna Uhuru nigo konyora atakire gwetigia kurwa sensemo ya siasa.
Najua tulienda kufanya uchaguzi tukashinda. Huyu mtu akaenda pale akakoroga, ikasemekana turudie uchaguzi. Kufika State House nikakuta rafiki yangu ako hapo. Sitaki kusema alikuwa anafanya nini, kwa sababu sisi ni wazee. Wewe sijui sasa, mimi sitaki, wacha tuachane na hii kitu. Mimi nikamwangalia, nikamwambia wewe, ni vile tu nilikuwa na heshima, ningemchapa kofi. Ati sisi tuache, ati tutoke hapa. Na nikura tumeshinda. Asamono ababwatani ba Jubilee bamuchiriye ngana ya Ruto bunani kaganeti ku mwaka Uhuru Oroe. Na mimi nataka nieleze ndugu yetu huyu naibu wa rais, please, tumechoka na vitisho ndogo ndogo yako. Wewe utasema utapiga rais kofi wapi? Wapi huko? In which universe do you think that it is possible for you to slap a president? Na kama kweli wewe ni mwanaume, uje tuonane. Tumechoka na vitisho hizi unaleta hapa. Siasa nigegendrete kubwata nsekero kili abarwaniri au anekurwa sensemo ya Kenya Kwanza na Azimio One Kenya bagendrete kuligia chinchina choko babui asobo cholio bonene bolibosio. Ko reporter ya Ndizi TV iliterani nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Mbia mono sana omurikeito Vincent Onyanja asogotwaliganiria oroboti ruruya korende korwa soroboti runi gona ikire omoeli obwa amaya ensa mobono mambia korende ngogo sabato basagosikato basakonyegera genda kubwatia emirubili kubwatia ime ya Ndizi TV chinsemo chiri cha YouTube na bagotonyora wetera Ndizi TV News chinsemo chiri cha website na bagotonyora wetera www.ndizitv.or.ke enda kubatia omorobili wa Ensakia omogeni tongo ikarase studio Brighton Makori ngo chale no mogeni elinda kumanye amange igoro yechisemi edetariane Fridah Kerubo ngokoganilia lituko ligia. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabalia baito vimirubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News Ubwansu Bwumugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Hey weekend yetabwa tumuru biurumba. Tari weekend nonya.
kumanya iguru y'ikinkaro cya rumba ababugia baye ase baruete kiria bagotera n'ayandi amange rumba mega okabelanga mosolo telakisanga mosala rumba Hey! Mwacho muriyo Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki oliyo moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda iribwego kikigima utire ngora guchigoro tukini amaberera inkore pere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yewe nga yeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musani ogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi nchira achega chinyinge bwaje taliki bwatesa Jumamosi kuchigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu kumba kusikata tokese kobora rumba ime ya Ndizi TV ayene bundi yokoro systema gose nkuwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko n'ibintu by'istima ke wholesale na buiga sengira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka istima buna circuit breaker lamp holder consumer unit showers chi extensions earth rod chi cable au chi socket na top plugs onye gutagete chitaya ceiling lamps fluorescent tubes na fittings, floodlights, wall brackets, panel light, downlighters, street lights na boigo ebingere byagisieri mbabweta boigo chigulu chia konta na tanchit no konyora chi conduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes batalire asamagacho anyatero plaza animivinkia National Bank ground floor hospital road imeyumu chukisi akisimi asenamba enuti sanu na ibere yemo isanu maisetu isanu na ibere yemo kianda isanu na isato gose enuti isanu na ibere yemo isanu kianda isato kianda isanu na isato gose enuti isanu na ibere yemo kiande noti isanu na isato enuti Roka Electricals ebintu byonsi byokoro systema inseyekera mekemo omokene no karanda ukaribie stera nyago seta omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga oreya chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure n'ikirenga ikigukumanya chimbwe cy'umugusi chinkenjo chinsoni amunuboroso bw'omunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabegirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana babanga ari nyumba manyase ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga mangi tokwana mangi kero tokwanira igoro y'chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso setunde babanga tenga kiritoke moiwe Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina au power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets
sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi, ase namba, enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti marakabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose, enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano nemo enoti, isano na ibere inye, isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Kero muntu nabwato muganoye kurweibolitwe goikasa ikirebuniga kurinde kero igentekemo kebwatana n'umugano yomo guchesu mugano kabiri negentekyo no mukia bwogweto makigima ekerengeke nene ky'umuruburyo bw'omuganone no kurwogusigeta guchesu muntonde eliyo nera nyare gwetoma gwekebirengo byeigoro. Brighton Makori nigairire ribagerio nagwisaransa n'abantu ao eriyo gokorentera emegano yabo rituko rya ijuma chinsa ibere cha butuko nabo igomo iroro rituko rya Jumapili chinsa isano na isato cha mugaso ime ya Ndizi TV. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi kiremambia jama tukuyi wiki guchakire Jumatatu goika ijuma chinsa ikumibire chamambia goika chinsa isato ime ya Ndizi TV. Kuna botambe to chakeli iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia no mada na ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe manjo moriga intura gotika maiga imana intura to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie ime ya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.
Jumuri on this TV na nene mambengi ya toko nyora na sumoro beri ubweji semi tutake turali giri semi chito imena isko ya gusinyo rubna semi no boroso buye keroso meti umwana goso monta so mete nigo na gutware isko na ando isko na wana se kenyora ruete bari tukurere no nigo tujugura kwande goro yeji semi turigireri ibirengo bweji semi ngakibendete ko ene kiwa ase county ya Kisi county ya Nyamira elinde magana itu grase studio na mangtura ju kwana to kwale ne asinjira ya beno nyara ko bamuna itu tosuka usigo suka ni gore terwe amangi ko magana itu grase studio ngo ko mwali bagari ya bena nyara ko kwemanyika ni go chaso rikolende inyora nabo kwenda utome kerengeli kya iboldia urata ko boldia igisemi ayuro jebrengo bigisemi biasiri rwa sorongo rwetu rwa gusia bana niko baraso mutumo komoke abayiboli ngo bari bamajiguna mbara akora mirimo yabu ya siasa negendrede abane baraso si campaign bebe mbaira na siskuru to chukwa na yo mona mange abaso asense media mtandao tonyone Ndizi TV News asense media YouTube ini na bo comment bo gutubwatia somoro biri kerengeli kya ngo kireza kireza gwetera se namba iraso skini yato kenyora senjira ya bene gutakole biro tiangya mugeni one libaga nyara kumanyekania era ningo edini tumaye kukumanya na bwana no mumaete lakini hata mwali bagara menyekani ko cha sole mumanya bako nyoro chenjiri rieta karibu sana siji studio jeto kwa mwanji muri na aini amalieta nenje ego koro Thompson Osoro no monto human rights ngokora iga Kisi anjera nago kire sana ase ogoso studio ito ya Ndizi TV gondo jera ne studio ngia kabisa Brighton Makori litangani nkugwakira asanti asoko invite ase rogocha gukwanda bagusiba ito wa Kisi county na Nyamira county asanti osoro ngia kora osuma tumundu dagara manyo osoro ngia kora no aninga na bote osoro nga yukurukuru ali monta kumanya osoro no mogusi gose to import ri mondo kuri service osoro Thompson Osoro sitero machoge Kenyanya libu machoge Kenyanya na oseito na ande nje no mogusi no mondo mbate family nimbwata abantu tali monto ga kale street weta negasiane gokora neriyo gotetea abanyonge bali bakolerwa amagoso bakolerwa bobe balia batabuatirani batabuatieni support ya community abuna bungo konya mono kera banyo ali baguchandu organization yango kikoro ku organization ya nene registered ke korukurigina Human Rights Watchdog Organization awesi organization yento bwata abantu baro abange leaders mbaro lakini injenda chairman yoro ose injendo munyakerugo ase organization ye wo kwanyirogana ligena Human Rights Watchdog Organization ni mono nkimuga mwakora mono ase organization ino anene kero kugerera umwana goso muiboli ekera bone to kwane ko to kwanira umwana ni to kwanira eke to kwana gisemi ni to kwanira muiboli umwana amo no mwalimu yoro moroki wana muiboli bono entunto bwati oyo togotetea muntu ndi bwensi otokonyora rights chia very prejudiced and chia very affected kukatomotete abo mwana abo mwalimu abo moibori abanda abonsi kitwanyana rights yo muntu chia very prejudiced kukatomotete moneta kire osoro sama tukamaiga mwanyara moko majugwane ne ebyombe bimo kwegerera abwene bwa manya bando kama chikoro kana buna none kero mwana akirwe kiboge skuru nigo mo kwegerera mwate na mwana tago itu paka bali bakobwa monona ntukari goita bana go se discipline te boro rekiara aligena human rights activities so monogalinko chabale bachikutubwa amaite morali sheria ya Kenya tali ntu ababe ntu muna ntu abantu ba human rights we go with the constitution ama ne sheria muna sheria goteba sheria goteba bana mba school tali ntu goteba ine sheria etiri na parliament National Assembly ya edina discipline tetakeire koba asiji school so bona kitoko nyoro mwana na itirwe school ali akorora mikachire story into tokanda as by the law mune richi kori goteba ntori koro asi biashara biito ntori koro sheria ito ayo tokanda muna richi kori okaraki ligoteba kurenga nae ngaki discipline tekere gokora umwana ta sunyundu ekera bona numna abegereri abone bomanya bantu umwana ta itwa ekyatwara ne birengo bya discipline bya jakigwera na inse kera iboko bitai omaite moralia
nditutageti kwenda maminjo na sheria sheria etigu naki mwana tasi gwaku skuru so the moment you mwalimu okwenda gwaku mwana skuru umumise gwikotonyora tugosoa sabu ase ngenje sheria ate nere goteba ntu tokwenda asipate rulo muna lichiko liatebire na batogokora igo na intu bono unless nyore abantu bari human rights bakoroka human rights street katia bari batamaetie sheria batasometi Brighton Makori, let me tell you. Awara bona ki usoro na maete sheria. Myself, I've worked in the law firm for more than 15 years. So, kila tuko naondeko ama shikaya ninyamanyete. So, ichikoni sirigo chamuna ligo cha kukangareki ndimanya. So, inje toko nkora muno muntu bali bande batanya go so ese field ya law ochonte ebino na inje na bomba buyekaine. Ya nande you cannot work amangana ya human rights tokonya kora na tuma trichiko. Ya you cannot work because umuntu ngo atungo cha baradi office ya. Abantu abange bamatena umuntu human rights kerwa chiro office ko kwanyode problem igo kumnyoka sara imokorwa nege kubakiaye anda achikorwania abantu. That one is out. Again, turade to work umuntu achiro office we advise tomate bieke atoko ganda ige ketoko anda ige lichiko no riroro to lichiko ndiroro tera kitoko tokora ige twakora ige so ndun turigo tumiage kuba osore karotokora jakera tuririye county ya Kisiniri ya Nyamira turajakera katoma gutero jigo na kiroje birengo bitu byekisemi meyoro rwa gusi bya kinne osibendete kwena guchinsa moralia bato inchama temo na korte 1999 na kusomete nduru by then ine gracia kumna kabere by then chiskuru nchire tu abwate gagusi mnabona rio Kindo Boys Cardinal Nduru Boys Sameta Boys these four schools to ende Sengera Girls Kereri Nyabururu these schools were performing na ndenchi abwaterieta lakini ora wasata ni katika birega skuru ichikaera ndebono right now skuru kuna Cardinal ne skuru yare koibweka kisi skuru yaito ne skuru yangebia toche Sameta Boys we have guys from Sameta Boys bara banta banene baka nomba rabona special and stone batana kinki bono kialiete Sameta yaito kialiete Nduru yaito kialiete Rio Kindo Boys yaito kialiete Cardinal yaito lakini nende sometimes ngoja twara appreciate omondo kurukuna Matiangi abange mbamu anjiti mono omo waziri Matiangi Dr. Fridah Matiangi lakini arabate wizara education na chocha eskure kurukurio Kindo Boys na chororoti ana sana oteba we cannot stand no bochi obagendrete eskure itoga kugwa matemurioka eskuru iri paeto iri ati andreto sina balimu ati andrete abalimu some teachers bakaba transferred abande bakaletwo eskuru iri imoka sana paka nambono ege eskuru yakoreki hemukire meaning there is a problem somewhere as education yeto yagusi the two counties ekiagera original mheshimiwa Matiangi ojitagatia nari Rio Kindo Boys agateba no this is wrong skuru ya performiri lakini bono iga ririe sere Robert Insari bono iga everybody is fighting anyoro mwana yo jiraria Rio Kindo Boys why there is a performance there is good fruits so meaning ebyongosi bitu bya kisi gusi ni large nandiri banja na barabo imukirire bonsigoro pande Nduru banyetianere pande Cardinal banyetianere pande Sameta banyetianere bana baitombale kwanda skurwa isiko banga soma kisi lakini bono it seems like na partiality nera somewhere okona school getenjire chanjire njiri kitakore kitanjire so toko sababa abantu baitu bagusi okay njeti internet ese ministry education ndachente bena ki performance ya kisi nerenze lakini nerenze na mo Kenya na mo gusi no rojin kenda school performance education yaito nere korteki nerenze toko sabana ki aba obisa bali batenete education bali bakwa kanu taxi ya wananchi ngiye kogera batata geti kogera ndasaba alimu babatara by the way Makori moralia days kurmaga
nkora na renge every time and again aba obisa bango okonyo mo obisa gosona pap oso class tamanyi tingi kyagendere amatuka maiga oso omuri mwalimu ntango record shao ntango nkikwango somirero onyora no muntu utakoretiki ta prepared so konyona abantu abange rero oboleme obwasoire nasinge nchabo obisa bali chof bali batinete education bali gutarira abantu aba frequently esinge ncho konyora sometimes akwando ali monandi bairi bali baseka igo banda bali kubuli muntu na kya magoso nara what otwa kwa mwalimu omwabisa ka chiri school ikakubuli mwanafunzi eshida kimubwatema akuje class taba chigete ikakucha pap oso class bul mama goso kyarega totebya ngonkira twate mwalimu omwabisa oyo agochaga egasiano gotoite krasima kende nke yago tosomi otuma ni gago turamugura maguga tegoso omwabisa ga karigereiro ligepake bitabona omwana oyo ndi ari geterio mweri lakini nowadays my brother lero kende kinkeyo I think no na you are aware Ono usoro ebirenge bya chisembi kuri na insa soro ngoro gusi ngoko mochugwa nabo bisabe serikali na baiboli na borokio se na borokia. By the way, first nje igongo teba abantu bakomachigwese ebirengo byesemi yeito yagusi. One, leaders. Two, toche abo bisaba libale malia. That means eserikali. Eserikali nero to komachia se birengo byeito. Okonyona abo bisaba libatinenete they are not strict esegasi abo, they are not serious. No go ba chinza chinyingo konyana obisibale. They are not employed babera obisi. Ebatakiri watarire giskuru bamanye eshida nereri. Ba question yo mwalimu why performance ye skuru ye yabetense at the same time materials chitakere ko ba supply to school. Materials chitakere ebitabu more especially ebitabu beiro school abali mbaye webitabu bagosomera abali mbaye wikaramu so you in most of the times you get abalimu abakuri kikaramu ne cyabo ebitabu mbiyo bagosomera biya okay ebitabu no bigo ja school management ye school to ikonyara resere because every time and again ebitabu ngo ba supply to school lakini konyana ebitabu mbiyo kwarade nkaibigo cha kwanya nabanta aba bali batinete bitabiro bako ibabayira abana bairi babo kwarade kwanya ona at the end of the day omwana oyo oro mutaka ore school tabwati kitabu usoro ngego gara yisukuru jo cyabanyene kiya korabuya je serikali njigo korabuya omaite moralia tiatwa tebeken that is business mbeke business is school yane I want school yane ebe to top na kiko bete top management yane ikebe biya ndora bali mbago somi biya umwalimu ogocho ko somi bobe goikamwa keshikagende no letari serious mwalimu tego kabe sira basi yae goikamwa keshikagende ndeto mwalimu obiya because this is business igonta kete business yane agende goika management yae eberengiya elinde abana ba perform abana bata performance school ebya sara imikortiki biyo so goikambe strict nebintu byane e business yane school Nagekora management ye school more especially to mention tigere ye school munabono set greenil ne school go perform matento de tocha nyakungaine abana barure kurwali ba performiri ba chire chia school ba they have passed ba chire chi university and they are performing aya to school munabono mbirio omanyano director ya set green achita kanyegora school ere ya rengense right now na ere igora aria because of what I know that guy is ever strict as even to be I to koleta buchinga bwa wose ko cha ko matena bose na mwana na aguga na bose discipline de mwana tari go to school ere lakini children perform temine tuno mwana kirago itwa na bono kiro go mwana na lio mwana go perform that one is out director ere ko bona ki omwana ono taikoigwa igoko muita buso uteto moro kereri elinda manye so kwanyora no director ere strict asa abali mbaye basomi abana baigwa ba perform so in most of the times yo kwanyora lera abana bako iruki school each private school basomi guga bamakuru syo bairu
chi public school school. Iko na chi public school nyinge aborokiwa ani aborokia niko bali laxity. Aborokiwa sina bateneri ba chi school chi nyinge Makori lito kwane kene abalimu baito. There is a lot of Brexit as abalimu because no ne timetable mbali gukora. At the same time ntobwata challenges in these public schools. For instance, the school chira around the town. Totebe na Nyanchwa, ani totebe Kisi primary, Jogo, tende Nyambera, kwende Getembe. Those schools abana barabange sengencho, abantu nabamete town. Abana barabange. Lakini kuro kwenda kwa mwalimu oyo mwa akumani abana 8 class Makori nakuboliga omwalimu oyo kosomya abana 8 class na kyako manage ndiago cho basomi ndiago cho maki ndiago cho romu mwana oli olenze am ole wiki amuimokie ekera wikate sometime aso mwana ole wiki amuimokie ndiago chokora so ochotebega nyasaye ngonya bali bakuigu bakoreki baigu kwanyora na foundation ye school yere useless no nsira pastor ko tikwera to gukora by the makono na entebi nokore igona kote ano ne serikali takirgo beka balimu emenda balimu school. By the way, serikali bwato bujinga. So in most of the times, ote tukumanyana kitotebi muwasiri to magwa. Abali mbali bakorita school. For example, school chirega around I don't want to mention school onja chinyinge sana I town ya. I have a report. Bali mbali ta almost 6. Lakini replacement akwatiki teyo na bali muntu bwateshika bangi ba qualified ba college bali sikuwara ile ngia kwa serikali ta ku replace nechiba sita yo gosoroje na budget yeli Makori nero that budget nero ebekena we have 20 teachers a budget nero not even the government knows a budget nero why because ntobwate kwerende ya replacement nkibata ku replace patena kiya yantu teketa bali mubanga naiga boto bali bakure basi bali tajire bali place nkegara batai ko place chibasa chiri bachi bekaiga balia chiri bakori because a budget nero naki abali muntu gwato wakane veria na bali mu 20 abali batajire batigere 14 aba 6 singa bagochi chibasa inga jigochi they cannot account for so tena serikali koira ekande chikolige decision because abantu bali bakurax Teacher Service Commission ye corrects te kolika balimu chibasa china chibakoraki bakoli ndachigo because njire se budget mwanju muri gono gwetene twana to kwanda jisemi me na isko ya gusiane ka twana kumulikira torena ngikiri no ne birengo bya masomo bere ndinsa sorongo orwa gusine ne bonno ne boringo kuburigo chaso na buto birenga bya uruchi birengo bijisemi me yoro urusi ngobire ndinsi ngikeko uruchi bire ndinse ngikiagarire birengo bijisemi bire ndinsa sorongo rogusi nani ngikira ko boto tebi na boto mali chi ribolia na boto tebi birenga bya witrase namba ira skini auto tebi ngikeo korunde birenga bimo kigo sa yoro jena mtoisa nigete asito ikire go ikaboni ngani ko to ndata kuligeria mangana ya jisemi me na isko ya gusi ikaro sorto kuskobosio abaiboli banyare bakomojugo mono asa matuka mangibna mbara ire bagalia bolia bene no kugiria abana babo chitabi ntoro ja bana niko baraserusa umwiboli neli bagataranya lia bene akso okoro wiboli bwai Makori weka tobeke gente ke boronge most of the parents abaiboli abara abai na intu ba tolendete nano mwiboli ole bona no mwiboli inde bona abaiboli abange percentage nyinge tilnacha was still informed about education so otokorana even the government serikali nebwate obole meruobu kocha okorera bananchi public participation ebakolere civic education etebya abaiboli mbaro bachiri sabwali mbamatemba matyubu ya education inkigerekia aso ko university aso mwana wano monda jana ki agende school kwanyoro mwana Makori igakoenda muna chi public school achito kwana mono omwana akwende school
tabwati none penso omwana agasati abwate nkari gatabugete rongi yange tabugete nembe ono niswente mwana utakoretiki tabegeti oroche munembe gocha Makori omwana omakwande class mino chichitisa je school echire open omwana oria na ari gakankamane do you expect omwana oria asome na no nani abe comfortable kusoma aigu mwalimu egenta asome morning hours at the same time ntobwata obutaka obongeka omwana oria gocha no maambi makono na macha atu anyure ga muriro taiyo tabwati no ngorita korite kiteyo na magoro aba maybe taragere tanyo to sinirongori gosichinyeni bakaya kachinyeni yo kabakarake bakarake so obutaka bwachangire education yeto ya gusigo karake bose abaiboli baito kutabana acha na abana babo because yo butaka so konyona muiboli oyo iga prepare na gakina kimambi nkobo kanji konyore konda ndo osinde temagoroba kiroko jago matena goruru mwane ge karamu gusige tabu igakora ne balimu ogonde ngore getabu no mwana utararagira gurmagora nanjingu mnyoka nenji kurigie chinkonyora mia ndete ngore getumo motori na rero motori roche muno chire 250 so obotaka tuliko itaba iboli mono obotaka bwagerire abaiboli ba take their responsibilities kujesi chisezi watigira abana na kioko yaroko nyora abana bange muna chinyaruka chikoba chikonyora eboli tobwango esenyenjo mwana agumunta kumuina akumungaina kyumunga gando chira orieranje so nyora no muntu igarumya mono kuboso moiboli so mwana no gota kumweresa akonyo no moiboli akora no moiboli mbosa so yakiyo tandaki twankonyora the government munabono ECD classes ose ngoikatora ECD ngibone serikali ira akorende gukonya abaiboli rindi banyore bitoki na barwanya barasabana utonyore ne serikali ngotebere ni bote free primary education free secondary education free neroro free Makori teto kwanekene tende school eche public kirogo tena no mwana free education tande school echibono ali from the ground ekoro kuna abana bali abasinini abana bali school echiri geta abali mubarabake kwanyorana foundation ya abali mwaba amwana oyo igere useless bosere poa omwana do you expect ajasome uchigora ne foundation ye yange poa ansai takunyara korade so education yeito ne bwata challenges asegusi yeito eto tebeken unless and otherwise leaders baito bachire aya ne serikali nero ebe involved fully ne bintego tebana na free education nero ebe implemented to the letter diorio altura tebana free education nero bono buna nikwata buna ebyombe akiombe kigeno molekia watchdog kia ligena human rights mokora ingakimora utura kuno ne mechande abana baguteji skuru abana bakonyora uburito bwango nabo konyora umuntu akomwa lakini kina kyange kwenda kujibosio umwana osari bwa inubuna inu asikiombe kigeno kimora akora konya abana aba ausoro mate Makori ebintu mune bibyo mwana abana ko ba gutwara uburito mapema matuko chakwanda kireke nyoroma no mwana nakoletega otoko requests abaibuli bose chichirani bali banyore no mwana gete basensi no mwana naba murito nande gare umuya myakemeke igatake irache entumuna intwebyombe munabona ntubwate omusubati nare tubwate gusiye itoga okoro questioners nyaramba musubati yoli nare tuwache tugateba no musubati ahe tutage totinenere abana babaita abaiseke rights cyabo chiko wa prejudiced so mbatakire kumumanya umusubati unatakira amanyo abanta amwaminyo kasare Ornera tuwete that powers yogo deal nebya ebi kwende bya abikorubiri abere bibe asabana baita banyaroka be myakemeke ntu atebete na essence nyaramba atenenere section yeyo
because oche Makori na basacha tole toko cha kumnyogo chose gochogo tete omwana getenyaruka na bla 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 abagota you have an interest as umate this gusi kwarare so tukatebana esengenjo muswati ntumate muswati ole umuntu gokore gasia straight na antali muntu okonyagariwa tukateba tukamwanda over tukamatebi asenas ayenaye ogodiri nebintu birigana iga abaswati baito bali ba defiled abana baito bali bacandikire bali bagoitu bana bayibuli bakoraki kwararire aba chikirani bosa bayiri bakoreire bobe umuswati one yatwatebe tyakoreki egas nande is doing well so into stock money backup muswati yori ese gusi yaitu so abantu baminto tokubata kubatena umuswati yori nyaramba esenas momorigi is ever fireable no muswati okurago karangeri bago ikoetageka so abantu baminto mutakeri mumanyo muswati yasakobera kira mwanyo ali problem neyo munayo muntu ekirani ontayo konda ogoteba ayentu tenaki nyarebe omwana onyarebe gari asekete na abe affected igere igana korango na kimoko nyanto kwanda ogoteba na ayo ototebya umuralia ikira kitwango tebya Mbe mono sor mbe mono manjumuri karanda to gutuma ujumbe yawo ninjiro jengo kanda jinga kinji some genda gutuma ibirangara bya keroto kubonoro je birango bitsemya sorongo usi ibire nirinzi gusembi genda to kina ande na bire nirinzi ngike roje bire nirinzi nani kita kere okorwa niliji semi yesu nyaji gukina guchigore kero borso bwikisemi na bota kere kobe kwende tunyara to gosuka gujibosi osoro ekero umwako no yo siasa ntwara na COVID-19 ga yachete nigo yaturbanetie kalenda ya masomo bakabonoje abana bakwende skuru basoma sege kanande bairana boni gambara somo timoko na kioroje siasa era koru enderende ntoenda sikibura buru nande kiguturoni kalenda ya masomo egento nare gosaba abana siasa baito ma especially kusiland gana aseito abantu abange asensi yaito ya Kenya abamate na kusiland na omolembuli lakini this time round kiro kurigereri nabo kwamba korana obo chimbole bwajakire ko basigete so tokuboliga onde bwenzi oli okuboli chikura tigamanyeiga abantu aba akuboli chikura kuresi bale mbamuganeti na nabaganeti tabaise wotumia abana babantu bande ko bakiguni kiyaye abana siasa atokubosaba onye koro mondo umya tiagotumika abana babande ko bakiguni kiyago at the same time mwinyore igaba abantu baita abana siasa baminto nyasaye naro oyo togosaba I'm telling you tumeka abana babande baumie aya abawo bale biya bagakali kiskuru bale comfortable bale nyumba bakonchichaye abana ababande nembe bale siko babegete buoga ali paka botuko saa 7 saa 8 saa 10 paka mambi naye bale ndete gali okuba tumeka obe at the end of the day kwa badaganda mami nko bande kibese ena kinabwati cyakoride kicyerire togo sabaye gabantaba nokira moko gande mikutano tiako anechiguni tiako tebya abantu no muntu kagochiasa muake ya nande this language twaro lire chire kisi count mo especially nyamira na antara amanyamono lakini nero ubuguni mboro mo especially kisi count munenge ndumune kyabe stadium otogo tene ngento kebe Makori reasonably egento kiri roche gali nkwaroche abantu mbamnyoga ali bakamnyoka abantu bagakakwali abangina mbali babwate pressure abantu mbali babwate chi pressure abantu bande bakodire tanyakitali Makori so we are not happy ntumuna intu abantu babegereri bobo yana wamanya abantu lakini esinge ngente kire police yakibogore team immediately investigation negenderete so that's why tutara kuana kende kionse about it into especially munanjeni matasharia once the security agencies that have taken over of a certain issue muna bone ri abate stadium we give them time kira tua time webe batore tele report na kijaya this is the position right now we know what happened Igali Stadium ntuma tiendo kiabeto lakini we don't want to mention it tigere agencies ya serikali chikori mirbo abana mbali bakwenda buna bono tore rusa bakwenda si campaign
inki obotakubona na boirira abana bakwenda ase campaign andi gitakere okoru nona abana mbatoka ase campaign eji ase egekeke bari siko batari no gesu omate makori obotakani ndeke sana baka nona abaibori ebako batena ki nyarebe ngo chara rero mangire ro nga karasigete simba na karasigete bajoguna karasigete toge ndo torore na kene ngeroge ko turae kwa ugeke na njengegu tojimo especially bono ego mate tiango tai makori this wanasiasa na bakora they are using abana aba bakokore campaign omwana oyo mogego nyanyo gotera nyumba simba arati machogo mangi kira gotera nyumba ngoko ni vishara abaibori aba so bona aba siasa abacha bakamanya kira bare mukutano bari gotiya ko abana bari besa n'abana inji bamanyire bari mbaiko umuntu wata abana wae bane ako bategana bako 50-50 ejinti 200 200 ejinti 200 so umuntu tuli angoisana lakini toro jomo wasiri bwejise mi professor Juma gako woni gosiga kuri tiro ja saba ibuna batige ko beka abana babo gochi asisiaza so magwa nere gari that statement is inconsequential reason dokumanya no mwana omwibuli ono yongore to mwana uso mwana oyo nero no mwibuli omotomete egento ba egenta ngoteba iganko that directives kujise security agencies kira yaro rira abana bari bare se siasa ese mikutano eba mnyakurwa kangara kibagoteba tali batena na baibuli mutie kutuma abana omwana bato isaranste kwisanste mwawo nyomba omwana weteirega murango igure siasa yiri mata wa atugeto kangendo bangoteba abana siasa mbawa sikwara abana babere mukuta na security agencies because mukutano ndi mwensi yoko umo na siasa ndi bwensi security agencies na ajire paseri abana bari korwa kangana bagoteba lakini tale batena batebi abaibuli amoibuli tata ari nyomba tama ebi mwana we businga yaga ese siasa kakali totebe na ebitu ebinge ebitu byekikure binge nigo biwakira school IPC bono ya jero kuna IPC mete karere school ne kero mwana aroro lakini mwana akuru yaro kwe polling station inki serikali te kiro koralende no ne bitu ebikera abana kubunga bale ebitu ebita kiribi endere go se school IPC te kiriya gaji bitu bya bosoro betikana mwana school bono ndiri tutali koba siasa tutali koba straight a budget ya IPC nero kangabone government igero seti budget ya IPC ekobatena ki IPC a budget yo nere mutakiri moro asibituo bien so IPC te bwati that kidi in kurese government ekobatena bono gana moro asibituo bien at the same time ntobwata limited land asta bako ande kiara ntoka anda korosi bitu ebiembe iguru koiganyo ora sibiko koraki bikorosibwa so government neta kire kurigereria na inkieta kire kore polling station chibasi kubeku ese school totware those permanent polling stations chiba specific places chirosibwe kiagara for instance onyore ne segi ya beire sege tuo ese polling station omate school igegusariwa who will take that responsibility? Is it the government? The IPs? The IPs? Usengi. Lakini iga bono, ndumo ndoga atura teki, utakira teki responsibility. Muna wane skuru, esali kwe skuru, na ene segi yaru wane skuru, esali kwe. Njemuna njosoro, I will take IPC to court for the renovation of that school. Ikiana roji skuru njirange ibirisetu buraburu ya bete birabigatu ande podi gaje karansa nelike ejikorosi ikiana nechikura cyari gwako osoro gato ndrete tianda soma baka bato miri chujumbe cyabo banda tubwate sense meri mitanda ibrings Kenya agote ano atubwate tubiyaka bisambiyamano Bonves Moranga agote good guy mbiyamano asimuro birmendrete gotwara nyabende the president no ali meyumuro biri agote abana nimba na troche kabisa Eriki Uhuru agote Nairobi na wakirisha no nde kabisa no atubwate kurinsa machiri cha Nairobi Edward Mauti agote ana no mwalimu Edward watching from Bonchali Botoro to add on the debate teachers ratio to learners pia inachangia to dismal
performance era na mwalimu na abana ratio ni gego ji yarigereria na masomo tariko korekana buya ase orogongorosi na ndebo igo Edward Oyuma utina tete buna yaya dawa ya masomo asensemeli ya bonjali autana honorable Mugaga Charles to chole buya autana abara bali bago jor na ndi bali bago jor batali ba magendro ase chinsema chiri chisemi nara soro nero ligana Ndizi Ensakia chairman borabu chambuli osoro kiabonyoru nyamira abana babeire ababe asengenje biranya bitayo nonyana maskani ekiagera ase abana n'abarimu baburi gosomya ekiagera aute ane biboko korobya sirete asorongorwa usigo sasa sensitu ya Kenya nero yeirere bune biranya osama masomo ebintu byabere bibenya sole obobisa bali gati skuru ao ebintu ingojo kwana dore oitata kwandiri ane takwandiri tari lakini ena kwandiri takukuna chairman borabu enchambuli osoro bemo osoro na ya se kurukia bonyo runyamira limbia muno osoro asoko kwenda kwamo yomorobeli wensa kebon mami osoro takitura nda sumutumo kumoke to kwira natural girina ibirasi bisi dimbiroro abali mo baisi dimbaroro chipasa ditakiri kurwe was county na CDF jaruru ose nabane asiase baji begito maboko baji ko campaign ntoirane tubago kwana ya mangu mojo muri tosuka toina tukumulekera mangana ichisemi minesko ya usi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Kubwatekana nobonye bwito bwege kigetambe asense mu yebintu byugo tumikistima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduke yemo ya light tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chichingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chikebo au meter boxes switch boxes, fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply barei ya Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii nechize muchita naine. Nabugu tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gechigari goso to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inyemara kabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorro bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes
corporate cakes egatiye keki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka ime mocho songo asamange gose kobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megero yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange imashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunurwarite wata tebina yigabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekara tu anyorre tu akorre to konyoro murwiro oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Boigo nabuku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Mbemono manju muriyo Ndizi TV na nigo toirenda sintu ndende ya kabira karodori no soro to kwana gisemi imena isiko ya gusije birengo bijisemi ngakibira nirensinga bitakero siru na gukina gukigoro banagenda gutuma uchumba yao ase student to tebani nakido kini birengo byo birengo bijisemi gukigoro kunde SMS ne na somaliri na takana na tukurali ki gusiumete ki gusinki bwekaini asorongoro turagusi ndibona takanda nyesoma buya Ndizi Ensakia chemani borabu enchambuli osoro kyabonyo Nyamira abana babeire ababe asengenje biranya bitayiyo nonye na maskani akeire asabana n'abarimu baborere gosomye kyagera abana bande bakonywa amarwa kigo konya egesa gukimo gusitige biranya birane asigiskuru abande bakoneriwe enyasole obo bisa balia batagire giskuru aba bisa balia bagatalire giskuru batakire bairane bachakire gutara giskuru ikiagera nigo bakora kibese nigo batige karanso obisi na kora kibese cyabuza oyiyo akorugure chambuli osoro koru kyabonyoru county ni Nyamira mbiye mone chambuli kora kwenda tako baime Ndizi TV ne rubonso musi tosuka SMS ino ninjiro nyinge ogisomande kunandi atore na sentu ndende yakabire ndabuli osoro so ECD umedene ruboroso birasi bidibinzi na lego kini uborozo oroche birasi serikali che county jatena angwa gatajiri birasi ECD kulende abantu ngorira bana birasi ebimbiyo nabalimu kolengana naye nkoko machuguna binde imbiyo umaete muradia ECD ere default lani
ECD national government yaretete ase counties chitenenere ECD classes na gosomna kire gento kulika barimu bla bla. So bono ntobwate challenge asete chigusiya ito ste 2 counties 2014 kesi county bali ketaba abarimu ase public schools wakalika abantu babere kire school Makori ena akubuli ko mwaka onye the 2 counties injitage go itese mieto ya guzibi nole dani paka bararegereri gunyanya sae esengenjo batete ko chikotorose be machara Kenya gosa machara gusiya ito ninki gekogera the 2 counties chitari kuri kabani mbaisane school ndebi Makori school okonyore bwata abana ose class ke bwata abana 40 was 80 kwa makonyora abana ba 80 omwali no yo morigiro origire school ese class yeki PP1 PP2 pakalikoyo moyo kwanya abana bale 80 swali Makori no bana engo no chino subject ya mno somia bana bokoli tuko you cannot na ne semi igekona ne syllabus etamu yeto kolega tukaba etamu yeto kaba babwate sakura kwanyora na balimu aba mbali gwikirania at the same time abalimu bali getu isidi osekoro musara bakoli Makori no bwa mabira dani okonyora na paka omonto kwabusa agabuye to mwali mo spati yo kosomia bana omonto likireo omogetie nungu igabuye to musa abwa to musaro mongo ko omonto oyo okosomia school abanta bakuru account the 2 counties ebintu mbiro bitakira sa abana bali biko kuna praying materials mbiri ko supply to school account ne takira ko supply nere ko supply ko school gyara isi abantaba mbatakira ko supply na abantaba bitabu mbiyo bire school Makori abalimu aba n'abalimu bako ba dani bakoleira machaya gitama besana even the account assemblies yeito itukondio na nyakora lego table emotion about abalimu baisid na abana chiskuru account ya wate budget ya ngoros classes kerokorosie class ibere skuru chirichiegete korosi kune chine nchirosiri baka bona bato kwa na abana nchi baitomba tategerete mbama tene skuru nchiro chitaereti classes chitaerete nandi ncho chitabwa tipi ne budget ya kodeteki yango ntuanya konyora muemusio ndebwezi okole start issue in parliament why a budget ye wasini ya 2014 2015 ya tebete classes chiro sikuchesidi ngeko school geteta kordiki eteret a contractor abori guna ki what happened ngeta rosere di school class yokoreki okole so konyora abana abala a class 8 class kike kokubori abana 8 Makori tell us class ki at the same time abana bali mnali chikoli goteba asibali bakorete discoveries ya mangana ya abana basomereta mangana ya abana bali mbatakiri ko isaransa desks na chibono bakonyo baisaransite basungetie bigoroiga omwana Makori munorega orote na kurunachita studio kwa ngombe kansungetie amagoroiga kangatindo set igongo veri kirege ntumu tuana ogara because I'm not comfortable ekero kongete ga kireki oroje ngunya gokoraiga nkiretega esenge njam comfortable na bongo tebona bana nchi baitu nanki ngokwana korumo tuana kwanyora na those ECD classes ti desk jiro birogo mbiyo biro siribija bana bali mbali comfortable ibiro batagere comfortable batagere birogo mbiro je plastic no bamesa bwabo mbori boro go to these public schools ganda Makori go and do this research go to public schools or abana baisranste they are comfortable public is private schools they are comfortable ganda to public ebi sungati ebi vega tama goro bire desk go
Intebi mwana biri bizini bisunge ndibeta magora deski gor umwana naba komata bai go endo mwana mamuso nande babibera ndi amana bari busimba tano me desk no mwana ole gero keri public school ane private igarbieka are comfortable spacious a class ya kamo ke borte abana 8 umwalimu garo yomo. What do you think? There is nothing there. Education to got tiyari mama ko jaga tena ki na bana bari go perform. How can they perform? No, into bari the government the two counties bari babwa that mandate yokoro si education ya itebe kwanyara mbali nacha na kisukuru chinde kitatu bwe omwana oroje ga chandegete na kisukuru je kitatu bwe kyare foundation omwana oyo gakona grade 1 tabwa tikende moto omwalimu oyo grade 1 ugo osugumo tena nkingo kolera chukua na geko in most cases abalimu bagosoma public schools bana babo bagosoma abagosoma private schools because they know education in private moina tarierere public moina they know hono soro kita kero korudende ECD yekiane roboroso bwe skuru totebe inkita kero korwa ECD ito again toketa kero korwa abantu abagorukuna leaders baito ba two counties baba strict to the letter parosi those dani ebintu ba provide ebintu bitakire school materials baina ne bitabu praying materials ba abalimu abaito ba ICD bamentu musara abalimu abaito ba ICD bali ku permanent account yetu akisi balimu bali ku permanent nyamira na araba achakire gotema gwa kulika no angisi na banya mbale bake bali kire permanent soro bali kire bali gaiga tali bali barenge ese ECD bali kire na ECD bonsi bali wa on contract omwalimu ngonyoro ECD olikiro tali kiro igari keita enforcement osaka liko department nga agate ba serikali kalige karana ki mwali ono muntu qualified mwalimu bakamo transfer ocheje school so bali mbarali ku ECD ite akisi mbarali ka permanent they are under contract na ande baka 333 so those teachers security yabo asegas tiyo bona ke kona bali naacha na masomo and at the same time egasi ba kolere nyingi togo tebi county government the two counties bali ka balimu 8444 kile school at least kibesenjiro jira lika balimu abusoro bona koratika right now the county government of Kisii still is employing ngajibasi chikoroga ngajiba chikuru chikwemploy abantu baraba kurikwa abantu bashiti batamenti school abana baito basomi kuboro chibasanjiro account ine linaki mbatageti kurika batete ko itabatete account tu count siete ko koraba abana baito machara mbasoma abana abo mutaka mbakoraki mbasoma ekekerasi geisi digitaga jirasi school asigete no msingurwa no msieto ko prem gose no boteni bwese by the way let me tell you Makori these MCs ababono barobis na buchimenesi because nkurwale boye na agupare kurwa ekirarituko to bonde na tama etinas ekrasi getengerga taga jetu omondo wodi sometimes bagokora egakwandu mana ngurenge contract kwende omadema ta I'm going to raise this issue in parliament because tranquil class omondo le mataya bwatechi obeka muguko tekera obukurumi is everywhere more particularly obukurumi to boromono as a counter assembly to ya Kisii na Nyamira ana obukurumi bole because these guys abakuruna members of counter assembly they have failed to play their role oversight role mbariko yakora muneta kire as by the constitution yetu ya Kenya 2010 mbariko yakora osuro bonna ningo bori karo rekerto ndetego ayibuna bwate ane kiombe kiryo kwegerera obwene bwumanya bantu orojina obukurumbura se county ya Kisii inu ayibuna ligena human rights activist mwanya gotema murarwanda ndaba gusi uzina kinone birasi mbira era mwanya gotema kurwanira Makori Makori it is on record in several occasions
I've complained. Na nandi kwante betiga. I could have come with all the letters na rekire to those institutions. Chile mandated to colleagues here mangana corruption. More especially ethics and anti-corruption. More especially legal ethics and anti-corruption. More especially Kisi. Ige roasted. Obon mbone bwe public. Offices jinecha echa Kisi County. Lakini abantu bali there. They are not paying rent. Makori, I'm asking you. Munole gaturaga no chwaga chebugo. Alio so menyete. Alio so komboete. Ayo korokwa tegerera tari abie kwaga chitabane mbaraga nonje dindaga omondo korokwa a tenant. Tubwate a tenant ne landlord. A landlord yakoire na nyomba muna a tenant. Oroje landlord kire bwata magoso. No more question. You cannot. So those changes abana baitu mbara bari suko batarawe pasali konyora no botaka bana bwa kininde mundu gotakara igwe cheki kolenga nayo chipasali je keroji kwena nkwena nchire asenjere ndonge mutako deto kwane bantu chakere mangana ya county pasalis by the way makolikera to kwane kene Kenya sae pasalis cha Kisi County pesa chirincha nya koroka nenwe mwanya aino mulikiole kwanya korandonsi gokorangune county government inchuto ende ngoronchi to akale pasalis de totebe ken kwanya kora since 2017 liriri mwakati ninda ngiri osora kiri mwana korato te maega pimo kuti maega ige myake yonsipi emyake yonsi ngachibase chikochi bora chikoseme kuko yabantu bande mama abatayana ki when we complain pasali sinchiriko cha sabana abana bali barabataka chibasi chiri chirement asabana bataka lakini kwanyorana these MCs they are there a budget ingo nyeti bale lakini mpata tukubwa that budget tuteleta so nangitoko dawa wananchi baita baba akichikura baita baya why can't you see somebody or reasonable mogwakira chikura tari okwaye guchibesa kwa magwa kachikura kolenga na hendi basali etararu go ja sabana bana batara konya kase konde Kisi nane nyamira ko 2017 kwa yakara ko chijamira mba discuss basali sia last year mbanye discuss bagatena mbanye kwanete yona ko tena se konde Kisi kolenga no manyibwa ona basali teyo kwa yakanyara kwa yakanyara teyo ngaye mo benefit kolenga ne binyi bya COVID-19 ko tabutorna binyi bya COVID-19 ko bya kite chibasa jidi no ne chipasali ikyakete ko kurwani binyi bya COVID-19 na amaete makori teatotigo boibi you know no boibi bwa maisha morale tutatake ko korengera ibintu munebi the government national government ya ruete kere county chibasa cyare kwayo we were given almost 200 million chichare korosi chango ko keta for that COVID-19 okwa roche bitangatangi bya bego tugali bibe bitatu ngai bya jabikachi bitangi birimbi ko riki mbiyo abanyene bachire bamukire bakoreki bayire no monto nabanye na monto ibeto so arari account government kere kwa bekire project kitasikiti why to bwate enforcement officers why are we employing enforcement officers they are there to cater for the project jirchi bare ndiki project jitu cha rosigo that's why to bwate enforcement officers ya enforcement officer nerile ingi chibasali go okorangana chibasali go njira konya se county jiyo they are not there lakini there is nobody more especially ababunge baito babona ki ga kiswali this pasali singa chiachete na kitokubona ki abananchi baito ba Kisi County kabanga abantu mubwate bongo kali muchibesa ligyango for people mwakira abantu bakwenda kubatetea you know ayo na inchi tokanda kuburi pasalis omuntu uraburi igweke no muntu korwa mwemsie atebe motion parliament atebe why chibase kitararuwe gochasa bananchi why inki ngaichiachie teto tebe yango twerese inki lakini ayo mwananchi igore sikano bori embe goeta ekyara these people they are not active so abananchi baito mbatakere ko manyana ki omuntu bono twatumete parliament ninki atobore iri atorete ira those projects chile se budget ngaichiachia makori since 2017
There is no project here in Kisii County. Lakini we always see budgets. Chigwetu budgets. Kero kuligere budget ili kwa project hiki chitake korosi. Lakini nji on the ground. What's happening? Bono si jibase jiba sharja ta kero uje county biake whatever kurto 17 injiraru. Iko bono na wene tena omogusio yire ta konyora base jirini. Base jinjia. Base jinjia, and that is why oroche this na kegoroche segira. Na kegoroche segira. Nga kingo koranse hu my rights. Moina kerni korta makosa moinoga. So serikali gosoka nkore mwana kio muntu kiugocha. They are now fighting up and down. Parana ba installing nduguna status quo. Umuntu gocha tachonya kubodi mangana yale moino gochimoino. Chibasa njibori bora. Njibori. Nibirengere bia. Ebino soro turenda bana amangana abachumbe rabongwe kubale CTF. Nkwena na bali jibasaris. Roje baro bayana ne jibase chigo cyase abana bali bagosoma asenjirindo. Mate Makori injese to machoke. And I'm not campaigning for anybody in this forum. Think they are campaigning. Machoke ruguru. Injetini kucha campaign montonde bwa siga. By the way nkwara recently osoro ndi abana bakora matem. Atebeteiga mwana onde wes okorata matem. Mwana onde bwensi akorata matem. South Mugirango osoro si vanus. Tinde njomo monto UDR na ngiro monto BODM. I'm not campaigning for him. That guy again tatebete itoko kwane kene. Mwana onde bwensi o South Mugirango o isaransi te exam ikonte temanye nyore asa jete school mara ta maruba ya admission monda tera marube abana abagwe passaries. Osoro ga kolete the same. Abana ama sipi abana walipa kolete kursa tu Mugirango abaireta ya kaina na CTF passaries. You see, ebintu binemiro makoto tuwaneken. These MPs of ours ebinte bibogor kana passaries china abakuragira kuru ebakoni kwegule ebakoni nkiye koroko nyoro mwana bosembo getutu wanda nyali bali owe passari ororo. What happens? Yata entaga ntoka kori keru passari gocha. Aya osukurigere libya nkoye koraba empia baito bagotena boli bagotena ki today igonte te kur passaries. No ba kur passaries abara uchiri ubere osisatu. Kakima kole nakoboliga. Abana mbara ali bachandigete. Kiroko matabu atibesa pi. Kiroko mwachiri busatu. Ngichikona koma konye school. Ile ngwana takere guru kia. Mwana hakia at least mate angote. Negasi abo these are leaders. They know their people. Mbama tena abana mbale kakiba batake togo konyo konene. Wana muna njosoro. Kirangu apply parcel ye school ngeminede. Nkoriginde nkoriginde ga umuntu narore isabu ari umwana wa ya performance wetete kwa makonyo nange na ombegetera ingi before batara release passaries bataikorigia abantu bari trustful banda to the ground bamana ga kyumuntu ya nata keiro bokonyi lakini kwanyona abantu aba bari aba MP aba trusted na na ubakoni kipasari ekimono akomatena yango chino korigira pasari ngagento ketambe kemoka omweteri kwazo omuntu muno zoro korigia okonyagwa kane school fees andi nje ngaiwe pasari kwanya omuntu ori ochandikete abantu nkora arageri kubare bagosomba kori abana bari babo mbanyora gasi nje nagote because yebinto bagokora bitari ebi. So these people they should know this. Abantu baminta I'm warning them. Nyasaore urotongete na amanyete kira mokora batakabobe nyasaye na baroje gote osoro no maderichi ko mono no maderichi ko mono gombwa ngagie bibasita kere kwena nu na ande ngakimuntu atakere kwena kitene ni na abantu babete bana bicharisi na bali na nakituto ke tumanye na mate batakere bakoreiga abana bali kibachire bakorere ba applyire amari tare takere ko bekuteneni omuntu wokuno mwempi anyore views jabandaba omuntu ajamatena ki Makori ngokorare Ndizi TV is employed na ndikiro mwana ya apply tega na kiono ko kwerende o close those names simple lakini mwana tekonya marieta iraisiko na abekwali muntu tari na acha correct amarita ni Makori atakire kubekwe se notice board. These are the people who have applied for these guys ndoto tumaina ki amwana onyarebe amarita ngobekwaro sora siji ndiangata irende ngobekwale
na bekwa ande gochi moyo nango korabe ni byabo amarita alikabe abantu mbatakire umwempi nataki anyore views kurwa sabantu abo bago tanaki ya aba ate abantu naki ndikire monte ne nyamano nyarebe naki mwana nyarebe naki umwana uyo abaye tu gaye kwerende umwana uyo Thompson Osoro umwana uyo Makori ngokora Ndizi TV kakinkuri ari umusahara gaki uyo ngora muti umwana uyo be kwanya Makori Ndizi TV nero kwawe parcel na ndikwaso kwawe parcel nyinge kubwa abana barora bataka kwanya abana bataka bakiribusa Ndizi TV akwanya 15,000 swali by the way Makori this is wrong amajando ino chiko eroro ya soro murozi nani kitoranya kode abantu bawo koro muchando n'abananchi abakoro kuna photos bali bago akachikura the moment bakwandra bachora machara the moment bakwandra bachora umuntu no bwate kibasi nyingo okobasera mono the moment bagenda ko bataka mono nande abananchi batakira bamanyaga abantu bakona politicians ebatagete banyora amachara n'abantu bataka mono nari bakunya kubagambira kwegure ngabada tutaka imana ritoranya rwa wana Makori munore go maga omaenda no muntu useless nacha cyo gusabe kuromwa no maenda pino muntu is useless nacha gusabe kuromwa you cannot osoro yendo kere nani kiyo kiara kwanwa igoro ya chief school bus yara redinere mangana mangi sana no mochumba ale school bus teri go sugumwa wose teri go kora meremo wose school etebwa tibirasi akini already nakira kwanire etebwa tibirasi go ade Makori let me tell you school passes those are not priorities as a school chain correct we have priorities umuntu atakira ande school oyo korokuna omwempi assurance na abaibuli school ababona ki kibasanjire mbwata ose milioni 10 what are the priorities as a school ina abaibuli bamore school wa tadia ndotete outsiders villagers public participation ababona ki kibasa mbwata ga 20 million ose 10 million ndote ko konye school we inkioro jote to kwa school we abaibuli bata baya ndote ke pass because a pass in business ya bantu get chi principal che school ne board correct inkibone na kuboli Makori abana baitu be school bosaba wanafunzi baitu be school chetu tarikira rituko bakogenda MHS eri mese tambose kabere nkyoga repass epasi ngora mugira ndo jamatanga binyoro ya amatanga alaria amatanga no lebe kana amatanga moko enda none skuru mwalimu akure bose mwana funzi akure kwaye basi baire skuru bose mwaye kigali kibaire rituke limo nkego project lakini kibase cyango tumeka kiro seri kire none rap ebe equipped boronge abana baitu batware materials chance piki skuru ebe boronge what's wrong on that bamende classes because school bus that priority it's not a priority nobody abantu baitu baguchiasa na into akiri na rani erokane na Thompson Osoro na aretera te school gete original funded by CDF ndi yangi onyare ben Thompson Osoro rani atagete ko brain wash abananchi na arete pass lakini kerego cha wewe na bakwenda alibatenga buya sana awali they are paid those are hired guns weka hired guns omo mpia tware agoteba rosi ground igabu nkole tande pass abantu batere kabisa abarikina na amore mwabo atuma you are there to make a story story mai so daria toro ko make story lakini ne tokora lakini wana roje Makori wachire ese ground aba na nchimbaro bagotenga about the pass yachire ayo mwana umuyibori ori ogotengere pass yachire which benefits are you going to get from that pass nije mubori goji ekegeni keke kwara ministry ya tebaiga school passes njita kero kora biashara mnebyo kiwon tegareka etegereko bere school that's a school property amangana makungu sana Osoro ebono aba ingo koratore chikureje aba raimba bata kero chorulende na bachikogendera magandra se masoma kora advice ngo mwanchu muri otori aba raiba ito mo special bonoiga na bonoiga tutakateba by the way umuntu kirari se a government atakire tumusike na abe kirare atakira siku umuntu munabona mweshimiwa Matiang'i no muntu akorire ibintu byaye by the way ngatema no ale gasire nyinge
tema are trying. So but we are humbly asking abantu aba bakuru kuna leaders baito gaki baira nebinyoro byaitoga as the two counties baburi education yaito ninki yeko gerayo mu obisa yo mu county director education ninki yeko rote kurisha babisa ba batare chi school muna garenge ninki kora babisa bari chobi shoko nyona bari chobi simali ba sranste bosa mbata getiko tara schools parana ki abarimu abamba mbare serious na masomo pande mbata kirero sigwe ebe strict ani eserie ebe ororo abarimu bakubuna ki wae ayogo feri mu subject yao goiko monta mwalimu atena ki ya egendo ka na feri subject yane maybe ne bitawo abarimu babuluna ki wae school mune principal ne deputy inkeko ara mugo feri school yaino abarimu bali ba freedom patebe egendo ka to go feri school yaito APCD Brighton Makori, I'm telling you, I've done some research. No just school when chiri town ma. Abarimu barororo. Bari school chiri. Eba buate relatives babu se as a teacher service commission. So the moment you head teacher, ego kwanero mwalimu ebosako matabi over the discipline, omunyo kirekase as office nene ya teacher service commission. Ochiro complain yo. Omuntu luma wonae togo tomato endo sogo tomo soko anda gochi kwarale kwanyona abalimu aba they fear these guys because mama tena oya abwate direct link to teacher service commission kwarale kwanyona omwalimu oyo gamenyana to bo bagata ya ati ande ndega azi tintegetiko ba transfer tingenda these principles mbairi all the mandate yogo kolega sia omneta keire because abari restrained reason abarimu abatenete ababwata abantu baba banene mali umwalimu wabana nchenga akuchibogera mate tigambere nchenkole gasi kole imbego kirego umurubiro CBC osoro chire ntoroje no muwasiri josugumire mono nanda semerete buna serikali goso itanganya kwanza usasimio ne chikonyogendere nakira ko numurubiro CBC ayikole ngano manyigo omate umurali makoli tiangotabe igendo nkeliga anything kego chekei ngibwate challenges no nyene 84 kera yachite 84 kera yachite ndu abwate paka chirande school ngabali bali mukora tabali njindo chibo chirande school akiti matisi chachite chikaenda 844 kera yachite abwate challenges chae na benga CPC ye igere advantages to runners lakini abantu abakuru kuna abalimu nara kwane nara interact na abalimu abange they are not supporting it so kero kuligire ko na sabotage nerese amangana CPC korade to wonde bine government nera te project gete eliye manye dena project yengo che affect abananchi usa abana te koreta ekyara we round the government yeto CPC erengia CPC terimbe because nara interact some teachers bali boronge abakoteba CPC mbiyere lakini the only problem implementation itakodiki etayo so for instance bona abana ba class grade 6 bacho bakora matema batake ko na junior secondary Makori birasi byarasi bisane bichakoera abana bacha kusoma uchiya kuna no muwasiri ate amba sukumetera aki mbiroro mwaka tetu kwaneke kuna no muwasiri ate nambiroro na ndembiroro let me tell you magwa sometimes nabwate contradictory statements maroteba abana bacha kusoma birasi muna baligo maroteba ntubwate junior secondary maroteba abali mbali bachire school baende for commenta masomo abo bacha kusomea this junior secondary maroteba abali mwana bacha kusoma maroteba abali abali mwamba chite training mbama tena kibacha kusoma junior secondary so you see there is a lot of contradictions statement from the government more especially Ministry of Education so again to get a kero koruali a problem where the government yetu no implement that CPC to the letter
Bueno, serikali nguruiro ya Jubilee serikali yosoa aita ya Azimio gose Kenya Kwanza. Roje serikali yosoa ni implementi mangana ya CBC. Omate tokera tokoligereri Kenya Kwanza ya tebetega. The moment yako soa serikali ko rapish ko diga CBC. Sini mura makonyo mura ibense Dr. William Ruto na ikaranza na bobi sabe jise miagateana ane bachikuriri sense mena bara nyagendere. Ya mate bana nabasi abana siasa. The first statement mwana siasa amekiri, that is the statement very clear. Again tukeri Kenya Kwanza ereso iga ye waka isiku. Two toligereri Azimio because eronko very supported the bono ga erese government kuike inko rairo gotebana inche I will proceed kurwase ohuru atigeire meaning CPCA kuike koreki ekebero ina Azimio Kenya Kwanza igachonywana abantu bandi mbale ba complain na yaya CPC teribo nona bali mwa banyene ko complain bara bande na CPC teribo ya ngana barabu ikubona bera tukuterwa CPC mate Kenya Kwanza iziko so noje ya bali mbarabu they have to complain because egasinero asibali etenga muna the old system mbero jikolera relax bona mbero jikolera relax kwalade ego kubol kuna ki mwana na kiona ata perform class me school yaona kita go perform so those questions I'm telling you no CPC Makori be implemented muneta kire munere bekire I'm telling you education ya Kenya wekebe education ya maana ibwate fario umwarimu monene ko be school wasegeka kimya kimenge ngorerere school iyo yatwara obukurikana wana wakimakori teatoligereriga anyole school mwarimu ole ngo perform yere why are you transferred because you are performing umuntu bwene ko transferred yarusi kwa wewe unaonga chiato ose no distance ndogoro no muntu teko perform school lakini nyaro mwalimu ngo perform alega ngiko kumuruzere orocho bekire system ya bekire mekakati ya ebija abali mbaye mbali nere abayiboli mbiya bale abana ngo perform bale why ko mu transfer lakini wana zoro wade na iruka ogunaga malicious kajiado abana mbaye uzengeo joso myadari abana atu a discipline ali mate Makori ngote omubuli umwalimu oyo utayigusiga sobo utayasoma gusi kira kwanda basomya ali gachiado rugoro se no distance ka koreta bujinga egyara agote kwenda okoseri kwa bangi ko ikabe strict kokora machi atabwate macheso igasobo ga matambwate ni abwate impunity serikali ngigere ya jibromisi ya dede na ngurwere birogo bibia COVID-19 bibia no binyorede ibirogo mbere ya kwenana kirabuto bungwana na yalenge uroche ire serikali uje ya rugutia se abayiboli kwikiraniere osenige gotigara abayiboli wede Makori en Kenya na Kenya na Africa ni business yetu abantu abakurukuna government by the way nabakonyore bwate strategies chingia lakini abantu bara abande bagwe katiga bakoraki baswagati corruption yaswa bali kibasita kirokare gasiere laptop njya tatungo irucenge school umurero ongusikire school some schools njye dabwati murero maede laptop kijya tabete kunchiro Makori I'm telling you ochoga and round school na chiko igo ochora na bana mbo laptop jiburi abari laptop chirinjiro abono njengo nejibasa jiri chenge chinyinge sana by the way natali na usina na kinsego cha yaba we Makori ntutagere baada tobeke none petition court tokobori na ki swali into about this budget ya laptops what happened okay this money ngaichia chie tukobori mete nini mraje kubori meto bono nkelina nandi tokonyora support nawe oje ngento muneke bona kia laptops otuankoveri court tobori mwaretete budget mwabwate ya laptops mukateba every school nitakire tu laptops where are these laptops no range have supplied where is the money osoro nyisejetu jajire mano na arabana I'm Josephat Okioma Kewanda Kuruma Songo. We have 3 primary schools in my area. I've never seen junior secondary classrooms. I wonder ngikiabet oya de anatanya konekyo tanya kora junior secondary school sikira zingia kajira zensemeyo omwasiro raja totebi Ndizi eyone ngwane ngiemwa kwanire ine osoro
ngori yare Kerubo kura yane ante bingero kya koli na bongo moya gogore mogaka koli zemo tidi eja Kisii na kuna sinte nyaboka watena mbiyemo na sinkwa ne yo gisemi kitabe kirio boroso buyago kibosio ngo siretore gisemi kyagera abantu bateberere siasa baro na siasa ne robogima kolende amasomo ebirwe tigemiro beribe kubeno yinsintio goteba boigo lidia mora ate abuna enkwane ngiamu akwane irigoro gisemi chito yabo kongumbora asiskuru chito anene kere serikali kungenderi yati kumwibori kaendete gochandika ase gochandika kwirigeri osora sese kendie yemo ngeko gerenya sore ere kasi skuru ngeko gerenya sore kasi skuru skuru nkwe gune bisanga binde nya sore kamba kasi skuru ngokwire nya sore asi skuru omate makori sheria ito ya Kenya jikilomita njita kire chikoba amarua sakoni we club nese school lakini most cases igere muna bona ga school chetu cha kusiga amarua konyora ale 100 meters lakini implement ani serikali the security agencies they got take action okonyo bagwa kanu enya sole matenya sole anything getari legalized okonyora na kibwate demand aya na abana okonyore kire kebwate demand so na abana bakoire nyasore school abana nkunyura nyasore so administration koikebe strict nkwara muna bono Kisii school mwalimu uri ito uri orosigi okindo boys ochire Kisii school nkwara yenta akora abtamaite bible bana mbamate na nkonda ngokora yentukeli. You can't see that thing again in school. Ekero mwana akumanyana nkwande school I never know nkonyorande mbu atune ya so ruri ago chari atana bantu bali. So umwalimu uri tokumusaba kitoko mwakirenya sae abe moyo agendera ba matuka mangba kolitaire. Areke biseji school cheito na abalimu bale busi bamubuati egento keria akora. By the way we are supporting that guy fully. Umwalimu uri principal. Usoro. Ningalia uri omwelio kiara jisa chitu je. Tawate baiga. Njono mwana ODM siasa ntubuate status quo ntote chibese county yetu ya Kisii abana inchi baito na inchi nanyore techi opportunity gosabera omweshimiwa Simbarati tumwakere chikura chonspi areke bisobo chabo chabo bole town yaita reasonably basi makore reasonably omuntu oyo is not supported by the government the regime eyongwae take mu support koikacha sibi obo chao boli bwensi boralia polese county so abana inji baito simbanetaya tumwakire chikura tarehe 9 mwezi wa 8 mbiyemo usoro ongembira kegora kore kampeni yake lakini ayuwa kwa natare ya Ndizi na yayo manyene no usoro Thompson Osoro eria kati bana yoro Thompson Osoro mwaka koruko Kirongo my dad bine brenga bya yaru tari bya Ndizi ndu ndete to wakere ko korwega ekiara bakuburi bugabana nigo bare batano nomo ase county ya Kisii igo bonsingo batoreri baga UDM ngo batore ODM kiro mondongo chale igo bona naina ko bwatonde na boje gotwakire simyo tutarire wakero yo campaign kento bwato muruburi keumbu oyoko bali tuko lia Jumatano gojaginse tujabo satonenu siabo tuko ni tukuria Jumamosi ekero mwana siasa go jagaganere bwa kiriko so rumetari mwana siasa ndeni mwana siasa sakari ko beke kura yae na sate barakini Ndizi TV ntura nyoro to ko bekere kura ntura nitro una baralia ne kito seni kito kya Ndizi TV bono nerbo tuko ekyumbuni kabwatere cho tundo yuko ligero kyobo gomande ase county ya Kisii unyero na daito kuligero kyobo gabana agatebo migiru akarata utikara isiko aganda kuligero kyobo gomande ase county ya Kisii gomumirane na kebatichon asumuruberi yuge kuraga chinsesa to nenusu wotko bware ko bwate tarikuna de cho tundo ko bara studio gekuraga chinsa sato nenusu chabutuko boigo chikuraga chinsa ni basora seriso rieito asumuruberi yu to kwanda mangana mangemero ya Ndizi bine menge eto kore meroberi chinsa 24 hours chinse meronge biri nenye nturiko limit TV ya ono ere kumero bine menge eroro YouTube na bogotonyora Ndizi TV News abuno bogotonyora kwali Ndizi TV News emarieta tatu sikoli kabiri kwasoiroro wa nanyite tiosorwa ko kwasoirwa weteirwe igoli Ndizi TV News so asense ya YouTube ikaro sororo